Anahí li k'anjel li yooko chi xk'amb'al reetalil takuy li qamaak yooko chi xchaab'ilob'resinkil chi chaab'il chanru naq taawulaq chi ch'ina'us reetalil li ch'olb'eek malaj xk'amb'al ajwi' li antorcha li yooko chi xik toj aran sa' li iglesia Kakitón Chiakal sa' xch'oolejil cho'q eere li qanimajwal Dios eerik'in laa'ex li yookex chi ilok laa'ex ajwi' li tix'iloq re li k'anjel li yook chi tiklaak sa' xk'ab'a' ajwi' li aniversario malaj li xb'een aniversario re lix re li xninq'ehinkil ajwi' li ok chi sa' li ak' iglesia li toj xruhan ajwi' b'eyal ch'ina'us li iglesia li toj xruhan jo'kan naq numtajenaq li sahil ch'oolejil li yoo chi tiklaak li yoo chi wank sa' li na'ajej a'an chiru li q'oqyink ut arin ajwi' yookeb' chi xik li xsajilal li iglesia sa' li xk'amb'al ajwi' li antorcha sa' xch'oolejil cho'q eere li Qaawa' Dios eerik'in li yookex chi ilok sa' li junjunq chi na'ajej. A'an li k'anjel li yooko chi xk'amb'al li reetalil li yookeb' chaq chi xk'amb'al li antorcha eb' li xsaajilal li iglesia re li na'ajej b'arwi' xikqe jo'kan naq yooko chi xwotzb'al li sahil ch'oolejil sa' li hoonal a'in. Sa' naqak'e reetal naq yo li sahil ch'oolejil arin yooko chi rilb'al sa' sa' li iq' arin sa' Sonora Católica jo'kan naq naqak'e xsahil eech'ool chi junerex leex li wankex chi oymenink malaj sa' li k'aleb'aal b'ar kixiqe aran sa' li k'aleb'aal Iglesia Católica Guadalupe chi aq'al be'yaal jo'kan naq arin naqak'e reetal naq yookeb' chaq xyalb'al xq'e li qakomon chi aalinak arin yooko chi k'ulunk mare wan yookex b'ar te wi' te'k'ulunq arin wanko b'ankab' be'yaal Tosokan naqak'e xsahil eech'ool yooko chi nume'k sa' xxal li b'e naxik aran Tontem pe'yaal. Jo'kan naq sa' eech'ool cho'q eere cho'q eere yalaq b'ar yooko xqilb'al naqataqla xsahil eech'ool chi leekuukil. Así es que les agradecemos por visualizar nuestra transmisión en vivo en directo. Estamos viendo que aquí están contentos los que están llevando las antorchas. Aquí lo vemos que vienen contentos, corriendo, haciendo el esfuerzo para llegar a la comunidad hasta donde vamos a llegar. La comunidad, o sea, la Iglesia Católica de Guadalupe, Centro Chacalpe, ¿verdad? Así es de que aquí estamos en el cruce que se va para Tontem, aquí en Bancá. Así que es lo que vamos, vamos a ver cómo están haciendo el esfuerzo a los jóvenes de la Iglesia Católica. Es lo que estamos viendo en esta tarde. Les agradecemos muchísimo por visualizarnos en vivo, en directo en Sonora Católica. Anahin li sahil ch'oolejil li yooko chi xk'amb'al reetalil li yoo chi uxk arin sa' li xteepal li qatenamit San Pedro Carchán naq yookeb' chi xik ajwi' eb' li xsajilal li iglesia aran Kakitón Chiakal sa' xk'ab'a' ajwi' xruujik jun li ak' iglesia li xru chiru naab'al chihab' b'eyal jo'kan naq Kama'in naq neke'reek'a xsahil xch'ooleb' li xsajilal li iglesia, yookeb' chaq chi xk'amb'al ajwi' li antorcha chalen naq taawulaq sa' li iglesia b'arwi' yooko chi xik. Naqak'a'uxla naq oxlaju malaj kaalaju kilómetro chik ma nokoowulak sa' li iglesia. Anain li yooko chi xk'amb'al reetalil sa' li qapágina re Sonora Católica, laa'ex ajwi' li yookex chi ilok sa' xch'oolejil cho'q re li hermano Carlos Yat aran San Carlos El Porvenir. Li qanimajwal Dios eerik'in laa'ex li yookex chi rilb'al li qa transmisión en vivo en directo li k'aru yo chi uxk sa' xk'ab'a' ajwi' li qapaab'aal Católica, laa'ex ajwi' li junjunq chi na'ajej neke'reek'a ajwi' xsahil eech'ool sa' xk'ab'a' ajwi' naq naqaninq'ehi malaj naqawaklesi ajwi' junaq li na'ajej b'arwi' naqaloq'oni li Qaawa' Dios nawan li sahil ch'oolejil jo' eb' li saaj a'in neke'reek'a li xsahileb' li xch'ool yoo chaq li ch'olb'ek wankeb' chaq li moto li eb' li carro li camión A'aneb' a'an li yookeb' chi chalk, wankeb' aran li xsaajilal li iglesia, wankeb' chaq sa' moto, a'an chik li yooko chirilb'al chiru li ewukil a'in viernes sa' ch'oolejil cho'q eere. Aran xwank chaq xlochb'al li antorcha sa' li Parque Central malaj chiru ajwi' li Iglesia Católica aran sa' li qaparroquia San Pedro Carchá sa' ch'oolejil cho'q eere li Qaawa' Dios eerik'in. Que Dios le bendiga a todos ustedes que nos están visualizando o lo que nos vamos a, o lo que nos van a visualizar más adelante. Aquí estamos contentos acompañando a los hermanos que están llevando las antorchas. Según nosotros nos falta como 3 o 14 kilómetros para poder llegar hasta donde pueden llegar a los que están llevando las antorchas, los jóvenes, las señoritas también. Están contentos por la Iglesia Apostólica Católica. Es lo que estamos viendo que están celebrando con mucha alegría y con gozo también. Aquí estamos viendo que estamos viendo una caravana de buses, de vehículos, de motos. Nos están acompañando también los de Policía Municipal de Tránsito. Y también los camiones donde traen la gente llenos, sintiendo la alegría, como Don Bosco ha dejado igual. Gracias por estar con nosotros en vivo en directo. Saludo al hermano Carlos Yat desde San Carlos el Porvenir. Izabal. Les saludamos desde Carchá, Alta Verapaz. Es, forman parte del grupo de WhatsApp Sonora Católica igual, que nació en Pocolea, Carchá, Alta Verapaz. Y seguidamente estamos llegando a globalizar a nuestra fe católica. Saludos a todos ustedes que están visualizando esta tarde. Wankeb' li kok' kawaay b'eleb'aal ch'iich' naqaye re, malaj wankeb' ajwi' li xninqal li b'eleb'aal ch'iich' ya. Yookeb' chi ochb'eenink qe sa' li hoonal anaqwan. Arin yooko chi k'amok b'e neke'qil yookeb' chaq laj aalinanel chiqix ya, malaj che'k'amok chaq li kutan saqenk reetalil naq b'ar kinak'amman jun li reetalil li jo' naqaye re sa' kaxlan aatin li taqlaak malaj li misión ya. Jo'kan naq alin naqaye re chi jodrex xiyaalaq li ajwi' numtajanaq sa' qach'ool cherochb'eeninkileb' li qakomon a'in eb' li saaj winq li saaj ixq numtajanaq xsahileb' xch'ool li ke'xk'e chaq li xsahil xch'ool chirib'il rib' naq yookeb' chi chalk xb'aan naq a'in jun sut ajwi' sa' li chihab' chankeb'. Ah, chi yaalaq ab'i wi' yookatqeb' ajwi' chi nume'k li kok' kawaay b'eleb'aal ch'iich' wan te'raj ru li xb'eenik. Xb'aan naq laa'o yooko sa' sahil ch'oolejil, wank ajwi' li yookeb' sutq'iik sa' li xk'anjel sa' li xk'aleb'aaleb' yookeb' chi nume'k. Yookeb' chi nume'k, wank ajwi' li hoonal naq te'nume'q xb'aan naq ak re re li k'anjel li b'aanuman pe' yaal. Jo'kan naq qak'e sa' leech'ool chi jodrex li ani yookex chi qilb'al li jarub' tex'iloq qe. Jo'kan naq naqak'e sa' leech'ool chiru li ewuukil a'in. Anaimil li sahil ch'oolejil li yoo chi wank sa' li qateepal arin San Pedro Carchá Alta Verapaz sa' xk'ab'a' li Iglesia Guadalupe Caquitón Chakal sa' xk'ab'a' xruujik jun li ak' iglesia jo' kama' Kanaq tekuy li qamak k'in ajwi' li qatelefono aran yooko chi xik chi sa sa li qach'ool b'antiox re li Qaawa' Dios aran wankeb' li b'eleb'aal. ch'iich', li kawaay ch'iich' b'eyal, eb' laj motocicleta b'eyal, sa' ch'oolejil cho'q eere li Qaawa' Dios eerik'in, laa'ex ajwi' li yookex chi ilok chiru li eekuukil a'in. Jo'kan naq yooko chi xik, yooko chi xik toj sa' li Iglesia Guadalupe, Kakiton chi aqal, sa' ch'oolejil cho'q eere sa' xk'ab'a' li inauguración. Jo'kan naq qana'in li naqajultika b'i sa' Sonora Católica re li qach'uut Peyal, jo'kan naq arin ajwi' naqak'am reetalil chixjunil li k'anjel li nawank sa' li junjunq chi iglesia, li nawank sa' li junjunq chi na'ajej, sa' li junjunq chi k'aleb'aal, sa' li junjunq chi tenamit Peyal. Li Qanimajwal Dios chochb'eeniq chi tenq'aniq eere, jo'kan naq yooko chi xik, yooko chi xik, toowaye'q sa' li k'aleb'aal Chik'elew naqaye re Peyal. Qanimajwal Dios eerik'in, a'an a'in li sahil ch'oolejil li naqak'am sa' li qapágina re li ch'uut Sonora Católica. Arin yo li sahil ch'oolejil, yo tz'aqal li sahil ch'oolejil sa' xk'ab'a' li xk'amb'al chaq li antorcha aran sa' li qaparroquia San Pedro Carchá. Yooko chi xik toj sa' li qa-Iglesia Católica Centro Guadalupe, Kakiton Chiaqal. A'an a'in li sahil ch'oolejil li yooko chi xreek'ankil, li yooko chi rilb'al sa' li b'e. Yookeb' chaq laj k'amol antorcha, aran wankeb' chaq chiru li b'e li Qaawa' Dios eerik'in. Yooko chi xik, yooko chi xik. Mare b'ar taasach li qaseñal, ab'anan aran wanko, aran wanko, wankeb' chaq chi ixb'ej. Eb' li yookeb' chaq chi k'amok li antorcha, jo'kan naq sa' ch'oolejil cho'q eere chiru li ekuukil a'in, kama'in tz'aqal li ekuukil arin sa' li qateepal arin San Pedro Carchá, ab'anan naqaye eere naq ak xoo'el chi chaqanan, ak nim chikan xqakanab' chaq li na'ajej. Aran wankeb' chaq laj k'amol re li antorcha, jo'kan ajwi' li moto. Arin naqak'e ajwi' reetal li qakomon saheb' xch'ool li ke'el chi ilok. Ah, numtajenaq li sahil ch'oolejil chankeb'. Mare hoon nokoohulak kihoon chankeb' naq neke'xk'e yooko chi rilb'al yookeb' chi aatinak arin pe'yaal. Jo'kan naqak'e sa' ch'ool arin ajwi' wankeb' li kawaay b'eleb'aal ch'iich', ah, tootz'aqonq laa'o chankeb'. Chi yaalaq ajwi' yookeb' sa' sahil ch'oolejil naqak'e xsahil ch'ool akin cho'q re li qakomon Freddy Col. Sahil ch'oolejil cho'q aawe yookeb' chi qilb'al 100% católico jo'kan b'i'an. K'a'ut naq ink'a' k'a'ut naq maji'? Jo'kan naq qak'e xsahil qach'ool chi jodrex jo' li wankex ajwi' sa' li qach'uut re WhatsApp. Pe'yaal ink'a' nasach sa' qach'ool chi junjunq yooko xk'eeb'al li sahil ch'oolejil cho'q eere. Qayehaq arin San Pedro Carchá, Alta Verapaz, sahil ch'oolejil cho'q re qawa' Ramiro yo xk'e transmitir li k'anjel arin qochb'een pe'yaal. Jo'kan naq naqak'e xsahil xch'ool aj kiib' naq arin sa sa se'se' li ru xb'aanunkil li k'anjel. Tento naqaye xyaalal ani nawotzok li k'anjel sa' xk'ab'a' naq a'in k'anjel li qanimajwalil sa' wank li santil choxa pe'yaal. Jo'kan naq a'in li qaye re chi judrix yalaq b'ar nekextalimank, naqak'e ajwi' sa' xch'ool li qawa' Oscar Coca yo chi qilb'al, ah chi yaalaq sa' ch'oolejil cho'q re arin wank li xk'ab'a' pe'yaal, jo'kan naq naqak'e sa' ch'ool li yookex chi qilb'al yalaq techub'al jo' ajwi' re sa' li najtil tenamit aran Estados Unidos pe'yaal naq wan b'ayaq li ch'oolejil b'ar kixk'ulman li xe'xk'e accidentar sa' li b'e ma'ax xjalenkil xb'aan naq jalan jalanq natawman li k'ulman sa' ruuchich'och' pe'yaal. Jo'kan naq sa' ch'oolejil cho'q re chi jodrex yookeb' x'iloq qe sa' Sonora Católica naqataqla xsa' li ch'och' yalaq tijb'al nekextaliman chiru li ekuukil a'in. Arin wanko, arin wanko, sa sa xsa' qach'ool, sa xsa' qach'ool komon. Jo'kan naq a'an naqaye re chi jodrex yalaq b'ar wankatqex. Saheb' xch'ool li qakomon yookeb' chi ninq'ehik. K'a'ut naq ink'a', k'a'ut naq maji'. Jo'kan naq jo' yooko xyeeb'al li jarub' neke'ilok re li qach'uut re li qaWhatsApp sa' li ch'oolej cho'q re qawa' Tep San Pedro Carchá, jo'kan naq naqab'i xkomon li sahil ch'oolejil li qawa' Ramiro. A'an li sahil ch'oolejil li yooko chi xk'amb'al arin nokoohilan nokooxaqli jun k'amok. A'an li k'anjel li yooko chi xk'amb'al reetalil b'eyal se kuy li qamaak ajwi' naxik li qaseñal re li qa'atikul k'amch'iich' b'eyal sa' ch'oolejil cho'q eere li qanimajwal Dios eerik'in arin wanko arin wanko yookeb' chi nume'k li b'eleb'aal ch'iich' yooko chi royb'eninkil naq taayamaq li qab'e b'eyal A'an a'in li naqajultika, a'an a'in li naqaye re sa' li qapágina re li ch'uut a'in Sonora Católica. Qanimajwal Dios eerik'in b'i' arin wanko. Arin ajwi' wan qawa' Ervin, qawa' Ervin Popa aj Pokola' yo ajwi' chixk'amb'al li sahil ch'oolejil li yo chi uxk, li yo chi wank, li yooko chirilb'al sa' li na'ajej a'in B'eyal. Kambi arin yo li sahil ch'oolejil, yo li eek'ank, yo li xwotzb'al ajwi' li na'leb'ak chirix li iglesia chanru naq xru b'eyal, chanru naq xruhan, chanru naq xyaalo', jarub' chihab' xtiklajik chaq li xyiib'ankil b'eyal. Anchakan li yooko chixk'amb'al reetalil sa' li qapágina Sonora Católica li Qaawa' eerik'in. B'antiox eere laa'ex li yookex chi ilok, li yookex chi rilb'al li k'anjel li yoo chi uxk, li yoo chi wank sa' xk'ab'a' ajwi' xrujik li ak' iglesia. Jo'kan naq aran wankeb' chaq, aran wankeb' chaq laj k'amol antorcha, arin ajwi' wankeb' li caravana re laj Motociclistas. Yaal, jo'kan naq sahil ch'oolejil cho'q eere, a'an a'in li sahil ch'oolejil li yooko chi rilb'al, li yooko chi xk'amb'al chiru li eekuukil a'in. Naqoyb'eni naq sa' jun k'amok, sa' jun k'amok yooqo chi wulak ajwi' sa' li Iglesia Católica. Jo'kan naq a'an a'in li sahil ch'oolejil li yooko chi xyeeb'al sa' li qapágina re Sonora Católica li Qaawa' eerik'in. Sa' li hoonal a'in, sa' li eetuukil a'in, ex komon, jo'kan naq li qech aj k'anjeleb' wankeb' chi chaab'il xch'ool, eb' li qamertoom, li qachinam, li comité, eb' li ke'jolomin re li junjunq chi k'anjel, ex komon. Jo'kan naq saho' li qach'ool chixtikib'ankil li Jo'kan b'i', arin yooko chixk'amb'al li reetalil li k'anjel li yoo chi xik toj aran sa' li Iglesia Centro Guadalupe Kakitol chi aq'aal. Us b'i', arin naqak'e reetal li sahil ch'oolejil yoo chi wank jo' yooko xyeeb'al chi yaalaq a'an b'ar ta ki wankeb' maare chankex qe. Arin wanko jo' naqaye k'iila sut wanko sa' li chaj ru chanko na naqaye. Arin wulak qe chi k'elew wankil li Iglesia Católica ajwi'. Wan naq mare laa'at aj chi k'elew yookat chi ilok qe, pues sahil ch'oolejil cho'q eere laa'ex laj chi k'elew. Jo' xqaye yoo chi nume'k li k'anjel a'in sa' transmisión en vivo en directo sa' Sonora Católica sa' xk'ab'a' ajwi' li xtenq'eb' li qakomon sa' xk'ab'a' re qawa' Julio Popa, qawa' Héctor Sawi Kukul, jo'kan ajwi' cho'q re qawa' Juan Pablo Cox Sawi jun li saaj al nokoxtenq'a. Jo'kan naq sahil ch'oolejil cho'q eere chejunilex sa' xk'ab'a' li k'anjel a'in yoo chi wank. Nimaj Kolos chikanaq eerik'in. Jo'kan ajwi' cho'q reheb' li qa-administrador sa' li qa-WhatsApp jo' yooko xyeeb'al cho'q reheb' laj Q'anbur sa' li qawa' Ernesto Xol Xol, jo'kan ajwi' cho'q re qawa' Eric Fernando Xol Xol, pe'ya? Jo'kan ajwi' cho'q re li qahermana jun li qakomon jun li qana' wan chaq aran Petén, pe'ya? Sa' cho'q re qana' Petrona Xol Che' naqataqla sa' xch'ool sonr'in xk'ab'a' naq eb' a'in neke'jolomin li ch'uut yooko xb'aanunkil. Jo'kan naq qak'e ajwi' sa' xch'ool qawa' Edgar Benjamín, pe'yaal? Edgar Benjamín Mejía Putul yo chi tz'aqonk ajwi' xb'eresinkil li ch'uut a'in taa'elq chi uub'ej li k'anjel naqab'aanu pe'yaal. Jo'kan naq sa' honalil naqataqla sa' eech'ool cho'q re xyookeb' chi ilok qe sa' xk'ab'a' li qanimajwal Yos. Yo x'elk li k'anjel a'in sa' iq' pe'yaal, xk'ab'a' xb'een xninq'ehinkil li Iglesia Católica b'ar kiyooko xik re xninq'ehinkil jun li ak' iglesia yooko chi rilb'al sa' jun k'amok pe'yaal. Jo'kan naq qak'e sa' eech'ool ex chixjunilex li komon yookex chi tz'aqonk, yookex chi ab'ink, yookex chi ilok qe pe'yaal. Arin wanko wulak qe sa' li k'aleb'aal Chik'elew pe'yaal. Naqil naq yookeb' chaq chi aalinak li saaj winq, li saaj ixq, yookeb' chi neke'k'onk'o chaq chi chalk anchaleb' li xch'ool pe'yaal. Jo'kan naq sa' eech'oolej chaq li xk'ab'a' li qanimajwal Yos wank sa' li santil choxa jo' naqaye k'iila sut k'iila wa wi' chik sa' xk'ab'a' li qi nab'aanumank sa' xk'ab'a' li Qaawa' pe'yaal. Us ta wank li lub', ab'anan yookeb' xkuyb'al li qakomon pe'yaal. Li naqak'e reetal laa'o li li wanko sa' li qatenamit San Pedro Carchá b'arwi' naqaqil naq eb' li laj k'anjel chiqu li qawa' Padre a'aneb' aj Salesiano b'arwi' kixye ajwi' li San Juan Bosco salten, griten, pero no ofendan a Dios. A'an a'in li naqak'e reetal li yooko chi rilb'al, yookeb' xb'aanunkil li qakomon, yookeb' chi tz'aqonk, yookeb' xk'eeb'al li xjunxaqalil re xk'anjel li Qaawa' b'arwi' yookeb' chi xb'aanunkil li sahil ch'oolejil rik'in xk'amb'al chaq li xam pe'yaal. Jo'kan naq wankeb' chi chalk, yookeb' chi chalk, yooko chi rilb'al, yookex ajwi' chi rilb'al laa'ex sa' li qapágina Sonora Católica. Jo'kan naq sahil ch'oolejil cho'q eere, achk'in li naqaye re chixjunil yalaq b'ar nekextalimank, jun sut jun rub'el q'eqchi', qachaq q'eqchi'il naqataqla xsahil eech'ool yalaq ta chi b'ar wankatqex. Sa' xk'ab'a' naq a'in aajel ru rilb'al, aajel ru xnawb'al k'aru yo chi ninq'ehimank, k'aru yo chi wank. Xb'aan naq wank xyaalal li jun chik k'anjel nawank, a'an anaqwan yo chi ninq'ehik li qaIglesia Católica pe'yaal naqak'e reetal naq tz'aqal yookeb' chi kamion chi xik b'an xsahil xch'ool li k'aleb'aal b'ar kiyooko chik b'ar kiyuwun naab'al xe'kana chi oyb'enink ajwi' xb'aan naq li sahil ch'oolejil a'in jun sut ajwi' nawank ut tz'aqal a'in chi yaalaq b'i ajwi' a'an nasaho' sa' xch'ooleb' chirix jun li kaqi yajel xnume' sa' li qatenamit. Chi yaalaq ab'i wi' a'an naqak'e reetal naq yookeb' chi tz'aqonk li qakomon, arin naqak'e reetal naq yookex chi ilok, sa' yookex cho'q eere, li yookex chi ilok, li yookex chi tz'aqonk, li majkolos chi kanaaq eerik'in yalaq ta chub'ar nekextaliman, jo'kan cho'q re laj Isabal jo' xqaye, cho'q re qawa' Carlos Yat, qawa' Beto Yat, cho'q re ajwi' li qana' María Isabel Yat Rax, toj aran San Marcos, Livingston, Izabal, pe'yaal? Jo'kan naq a'an xik'in li qaye re chixjunil xo'kan ajwi' cho'q reheb' li jarub' che li yookeb' chi ilok yookeb' chi tz'aqonk. Jo'kan cho'q re qawa' Francisco aran ajwi' Izabal, qawa' Francisco Ch'oko'oj sa' cho'q re cho'q re. Jo'kan naq ink'a' naqasach sa' qach'ool li xharab'al qib' chiqu chiqib'il qib' b'arwi' xeril ajwi' sa' li qa cuenta de Facebook naq xwan li b'ut'irk xowalak chaq aran Q'anpur chi okenk chi tenq'ank pe yaal. K'a' noko'k'oxlak xyeeb'al b'an naq yaal naq xb'aanuman sa' xk'ab'a' li qanimajwal Yos. Jo'kan naq sa' cho'q re cho'q re li administradores sa' li qach'uut WhatsApp Sonora Católica yookex chi rilb'al li k'anjel yo chi wank, arin naqak'e reetal naq yookeb' chi tz'aqonk li qakomon chi yaalaq b'e naq k'e chaq xsahil qach'ool li qawa' Anderson Sawi', ah chi yaalaq b'e ajwi' sa' yuqe cho'q eere cha, ah arin naqak'e reetal li poder musical chi koj, ah buen maak'a' naxye, chaab'il chaab'il chinke maak'a' naxye b'anyox eere qawa' Anderson Sawi' naqak'e reetal naq a'an tz'aqal li a'an sa' li agrupación musical El Poder de la Fuerza Católica jo' yookeb' xk'eeb'al chanchan naq jo'kan xqib' yaal. Ab'an sa' cho'q cho'q eere yalaq ta chub'ar wankatqex arin naqak'e xsahil eech'ool jun sut jun wa wi' chik yaal. Yak'aj wi' sa' xch'ool qawa' Manuel Sawi' Ka'al a'an ajwi' jun na'okenk ut oweraq kichoq re qawa' qawa' Rodrigo Armando Peyal naqak'e sa' xch'ool a'an ajwi' jun li na'oken chaq sa' rilb'al li qak'anjel jo'kan ajwi' cho'q re qawa' jun chik li qakomon wan chaq aran Izabal peya li jwal laj k'aj chaq ch'ool chi tz'aqonk peya naqak'e sa' xch'ool chi jo'ka'in li qakomoneb' yalaq b'ar wankatqeb' mare wank xsach sa' qach'ool ab'anan wank lee kuyum sa' li qab'een peyaal jo'kan naq a'in naqaye re chixjunil yalaq ta chi b'ar wankatqex li majkolos chikanaaq eerik'in sa' li hoonal anaqwan. Anaili sa' ch'oolejil li yooko chi xk'amb'al reetalil arin wanko arin wanko sa' li k'aleb'aal Chik'elew jo'kan naq sa' ch'oolejil cho'q eere aran wankeb' li komon neke'saho' xch'ool chi rilb'al li k'anjel li yo chi uxk jo'kan ajwi' sa' ch'oolejil cho'q re qawa' Luis Diat sa' ch'oolejil cho'q aawe aran Puerto Barrios ancha naq aran San Carlos El Porvenir sa' ch'oolejil cho'q eere yo chi qilb'al Toj aran Puerto Barrios. A'an li sahil ch'oolejil li yooko chi xk'amb'al. Yo li sahil ch'oolejil, yookeb' chaq li saaj kristiaan. Yook ajwi' li b'ich sa' li b'arwi' yooko chi xik yaal. Jo'kan naq a'an li qaye re sa' li qapágina. Nakoo'eek'ank kach'inaq yaal, tekuy li qamaak sa' xk'ab'a' ajwi' naq wanko chiru li b'e yaal. Aran wankeb' li komon yookeb' chi rilb'al li k'aru yoo chi uxk yaal. Jo'kan naq a'an li naqaye re sa' li qapágina re Sonora Católica. Sahil ch'oolejil ajwi' cho'q re li hermano Julio aran yoo chi qilb'al sa' yi li tenamit Guatemala. Sahil ch'oolejil cho'q re arin yooko b'i chi wank sa' li sahil ch'oolejil a'in. Arin ajwi' wan li hermano Ervin sahil ch'oolejil cho'q re li Qaawa' Dios eerik'in. Yooko chi xik, yooko chi xik sa' li iglesia maraj sa' li centro Guadalupe. Aran yooko chi xik Kakiton chi aq'al sa' xk'ab'a' ajwi' xruujik li ak' iglesia. Aquí les saludamos una vez más. Aquí les saluda Ervin Popa. Estamos transmitiendo en vivo, en directo, la actividad que se está realizando. Que estamos viendo, que estamos llevando a cabo esta actividad de la religión apostólica católica. Así de que saludos a todos ustedes que trabajan en la ciudad capital o los que trabajan en diferentes departamentos de nuestro bello país, que es Guatemala, Guatelinda, Guatebella. ¿Por qué no? Aquí estamos viendo la transmisión en vivo en directo en la página Sonora Católica. Así hace los servicios, o sea, hace las actividades diferentes Sonora Católica. Es lo que vemos que ha nacido en Pocolá, nació en 2015. Está realizando muchas actividades de lo que realiza la Iglesia Católica. Saludos a nuestros amigos que trabajan en la Unión Americana. Saludamos a los que nos están viendo en esta transmisión, a Eco, al hermano Héctor Valdemar, administrador del grupo de WhatsApp Sonora Católica. Así es de que está diciendo y que se encuentra en Petén. Gracias por estar con nosotros, hermano Héctor Valdemar. Así de que saludos a todos ustedes, a los que están visualizando esta transmisión en vivo, en directo, que se está llevando a cabo Sonora Católica. Gracias por estar con nosotros. Una vez más transmitiendo en vivo, en directo a la voz del hermano Ramiro y Ervin Popa. Porque no es que estamos contentos con nuestros hermanos que están en fiesta, fiesta católica. Saludo al hermano Jorge Cabrera igual, que él también estuvo coordinando la actividad que se está realizando. Saludos, saludos a la distancia, los que están visualizando en diferentes lugares, a nuestros amigos que trabajan en Estados Unidos. Gracias por estar con nosotros. Gracias, muchas gracias. Araeli, soy Cholajeli Chocochis Cambal, sale la página Sonora Católica. Soy Cholaje Choquerel, hermano. Soy Cholaje Choquerel, ahí se Choquis Chiloc, Jocanajili, hermano Hugo. Hugo, Chabel, Chabel, soy Cholaje Choquerel, hermano Hugo. Araeli, soy Cholajeli Chocochis Cambal, Arin Cuanco, Salik, Alebal, Chiqueleu. Yokochishik, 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 Toayek, Salik Alebal, Chikoj, Araili Saichalajil, Yokochiribal, Yochi Ushk, Yochi Kwan, Beyal, Saishkabaji, Shrujik, Juliak, Iglesia, Centro Guadalupe, Caquitón, Chiacal, Saicholajicho Jerel, Janimascuel Serequín, Laish, Yokesh Chilok, Salihu, Chinaje, Chekul, Chinumtajanak, Saile Chol. Anaeli Saicholajel en Agacam, Jocanaqui, Saicholajel el hermano Héctor Waldemar, Aran Sayache Petén, Saicholajel Chojere, Aran Ekishkangela, Jocanaqui, la hermana Petrona, Saicholajel Chojere, Aran Barrio La Pista, Jocanaqui, Saicholajel Chojere, hermano Católica, Iglesia Católica Esperanza Chilatz. Saicholajel Jerela, Ashley Yokesh Chilok, Chiril Valley, transmisión en vivo, en directo. Arin Yokochishik, Yokochishik, Cuencap Chacarán, Yokep Chachik Amokle Antorcha, Abanan Noko Shakli Junk Amokak, Noko Shakli Junk Amokak, Sash Kabaj Kinak, Yokep Chachiluk, Veyal, Yokep Chiluk, Le Yokep Chik Amoksham. Aran Cuenca Bellal, Saicholajil Choquerel, Jagua Dios Erquín, La Ishakil, Yokesh Chirilbal, Ángel, Yochiush, Yochicuan, Sashkabali, Iglesia Católica, Centro Guadalupe, Caquitón Chacal, Saicholajil Choquerel, Jagua Dios Erquín, Aran Cuenca, Le Sajal, Yokep Chishlochbal, Le Antorcha, Le Yochishik, Sali Centro Guadalupe, Lishcuanchachlochbalajki, Salika Parroquia San Pedro Carchá, Sashkabajki, Shpanunkil, inaugurar la Iglesia Católica. Aneli Saicholajillo Coches Cambal, hermano Ervin. وكان قال لك سالي خونا شيلي سانتيلو بيان دخيب لي تغش كون كبش الشام هو بلي كنا شو ما كيره هانا خيلي جوج بانو مانغارين ابانان جوجش كوتسبايل كومونين. Así que estamos viendo de que según la Biblia que 10 virgencitas que se quedaron 5 sin aceite, ¿verdad? Así es de que estos hermanos están compartiendo el aceite. Están compartiendo nuevamente. Saludos al hermano Ernesto Scholl, que nos está viendo. Dice que es una bendición para la Iglesia Católica. Muchas gracias. Igualmente, que Dios le bendiga, hermano. Saludos a nuestros hermanos, a nuestros amigos que nos están visualizando, que nos están viendo en vivo, en directo. Una vez más, que estamos con ustedes. Jo'kan naq sa' eech'ool cho'q eere yalaq ta chi b'ar yookex chi qilb'al yookex chi qab'inkil naqak'e xsahil eech'ool. Jo'kan naq cho'q re qawa' Manuel Pop aran Chamelco matuqati cho'q re qawa' Santiago Toc Peyan naqak'e xsahil xch'ool a'an aj Chamelco ajwi' neke'xk'e xch'ool chi tz'aqonk sa' li qach'uut Sonora Católica. Jo'kan b'i' wanko jun sut jun rub'el q'eqchi'. Mare wank junaq laapatz'om aniheb' laj Sonora Católica, a'aneb' laj q'eqchi', a'aneb' laj q'eqchi'. Jo'kan naq naqaye re chi junelik, aniheb' ta wi' laj q'eqchi', mare chankat, laa'o li wanko Alta Verapaz, Baja Verapaz, Petén, Quiché, aran ajwi' Izabal ut aran ajwi' Belice. Jo'kan naq qak'e sa' li ch'ool naq qe li sahil ch'oolejil chi yalaq numtajenaq. Yo ajwi' chi ewuuk li kutan, yo chi ewuuk li kutan, ab'an a'in li sahil ch'oolejil ink'a' nachup, ink'a' naraqe', ink'a' naraho', ink'a' nak'os pe'yaal. Jo'kan naq Sonora Católica naq k'am li sahil ch'oolejil naq qakomon yookeb' chi tawank sa' li moto. Yookeb' xkutb'al li agua pura, ani nalub' wank li agua pura chaab'il ha' chanken li neke'xk'e li komon. B'antiox eere chi junelik xqana' Qaawa' qas qiitz'in yalaq tichb'al neke'xtalimank. Wanko sa' sahil ch'oolejil arin naqeek'a tz'aqal chi numtajenaq sa' qach'ool chi wank jun sut jun wa wi' chik. Xk'amb'al li li sahil ch'oolejil a'in pe'yaal sa' xk'ab'a' naq a'in nasaho'k sa' qach'ool naq li qapaab'aal Católico junelik jo'ka'in nak'anjelak, junelik jo'ka'in naqb'aanu sa' xk'ab'a' naq a'in aajel ajwi' ru sa' qayu'am chan qataw ru xb'ehil li Qaawa' xb'aan naq sa' jalan jalanq chi k'anjel tento nab'aanuman pe'yaal. Yookeb' li kok' saaq'al chi aalinak, wan ajwi' wankeb' sa' li kamion qochb'eeneb' sa' ch'oolejil cho'q reheb'. Mare yookat xyeeb'al laa'at li na'b'ej xatkanaak sa' li ochoch malaj li yuwa'b'ej yookat chi qilb'al sa' Sonora Católica. Mare xlub' chaq linch'ina saaq'al mare chakat maajun nalub', maajun nalub', arin yooko xk'eeb'al reetal. Yookan ajwi' li saaj ixq yookeb' chi aalinak malaj wan ajwi' xe'taqe'k sa' li kamion xb'aan naq numtajenaq sa' li xch'ool. Mare laa'at nakapatz' junaq laapatz'om b'ar ta wi' te'k'ulunq mare chankat, arin wanko sa' xxaalib'e Se'tul, arin wanko sa' xxaalib'e Se'tul, toohayaq chi wulak. Nink'oxla naq soonumel sa' xyiijachil li qab'e malaj wanko sa' xyiijachil li qab'e, ch'ina'us ta kinik'utun li xam naroprot sa' ruq'eb' li komon, neke'k'onk'ot chi aalinak komon. Jo'kan naq naqaye re chi junelik xjo'kin nak'anjelak li Iglesia Católica, jo'kin naqaninq'il Qawa' Jesus pe'yaal. B'arwi' naqataw xsahil qach'ool chiqu chiqib'il qib', naqataqla chi sahil xch'ool wa Hugo Ka'al yo chi qilb'al. Jo'kan naq b'antiox eere nekewotz li qatransmisión yooko xk'eeb'al sa' li yuqi cho'q eere qawa Hugo Ka'al. Nink'oxla naq a' li qawa Hugo wank aran Esperanza chila' Peya sa' li choq' cho'q re laj Esperanza. Naqak'e sa' li ch'ool li qakomon Iglesia Católica Esperanza chila'. Mare nekenaw ajwi' maak'a' naqaxutaana, maak'a' naqanaw naqak'oxla xyeeb'al, b'an naq jalan jalan li qak'anjel. Sa' xch'ool cho'q re li qawa' Hugo, narrador deportivo, maak'a' naqak'oxla xyeeb'al, xb'aan naq naxye li Santil Hu naq rik'in xrahil qatiqob' tento toowa'aq komon. Jo'kan naqak'e xsahil eech'ool chi junelik yalaq b'ar yookex chi qilb'al, yookex chi qaminkil jun sut jun wa wi' naqak'e xsahil eech'ool. Jo'kan naq a'in li naqaye re b'i' yookex xpatz'b'al li komon, ma a'in li Sonora Católica? A'an tz'aqal chanku re, ma naq a'in xsahil ch'oolejil ajwi' naq k'am chaq, xb'aan naq k'iruna Sonora Católica Naq puktes resil li k'a'ru nawan, li k'a'ru nak'ulman, li k'a'ru naye' sa' li qapaab'aal Católica. Ma nakaye laa'at k'a'ru naq Sonora Católica sa' xk'ab'a' naqatenlok li sahil ch'oolejil yoo chi eek'ank chanchan li kok' xli' chi eek'ank jo'kan naq b'antiox aak'e qawa' Erwin chan qe qawa' Hugo maak'a' naxye arin wanko xyeeb'al Yooko xkotzb'al, yooko xyeeb'al li sahil ch'oolejil, kotzb'al li k'anjel yoo chi uxk, yoo chi wank. Yaal ajwi' neke'lele'ex toj tikib'ank ajwi' yooko, ab'anan sa' xsa' qach'ool sa' xk'ab'a' li qanimajwal Yos wank sa' li santil choxa. Yookex xyaab' xfrase li komon, qayooqo chi rab'inkileb'. Arin naqasahil xch'ool, naqak'e xsahil xch'ool sa' Sonora Católica, sa' li qapágina, sa' li choq' choq' re, jo'kan naq choq' re li qawa' Giovanni Ka'al, chaab'il li k'anjel cha. Maak'a' naxye b'antiox li qilb'al, b'antiox li qab'inkil. K'eemaq compartir re komon, b'eleelaju junmay toowulaq, naqaj naq toowulaq sa' xk'ihal li jarub' yoo chi ilok re. Ay, sahil xch'ool li qakomon naqaye li yookeb' xkotzb'al li sahil ch'oolejil. Yookeb' xk'a transmitir sa' Sonora Católica jun sut jun wa wi' chik. Jo'kan naq nimaj kolos chi kanaaq eerik'in yalaq b'ar neke'xtalimank k'a'uwinaq ink'a' k'a'uwinaq maje'. Yookeb' xyeeb'al li raatin saheb' xch'ool wankeb' li xgorgori chi xkux reetalil naq toj kaweb' rib' yaal chi yaalaq ajwi' naqayalb'e li qoq laa'o sa' li b'eleb'aal ch'iich' chi rilb'aleb' ab'anan yahan taatqil yal iiqanb'ilo. Jo'kan naq sa' eech'oqe ch'oqe ch'oqe xok'e xqilb'al chok'e xqamiki sa' Sonora Católica. Arin wanko xkotzb'al li k'anjel eere. Chi yaalaq ajwi' naqak'e sa' leech'ool naq cho'q re José Antonio Antonio naqak'e sa' laach'ool sa' eech'oqe cho'q aawe yookeb' chi qilb'al yooko chi qab'inkil. Ah, ma yaal ta wi' chak'a'u naq ink'a' k'a'u naq maji'. Jo'kan naq arin wanko k'eemaq compartir li qak'anjel yooko xb'aanunkil sa' Sonora Católica b'antiox eere nimajkolo sikanaq eerik'in. Chi yaalaq ajwi' tz'aqal waye' chi li qakomon yookeb' ajwi' li b'eleb'aal ch'iich' chi nume'k maak'a' naxye wankeb' li xnumleb' pe'yaal neke'ril li karawana yookeb' chaq li b'eleb'aal ch'iich' ah xiikil xsahil xch'ool chanchan tik li trompet nayaab'ak chaq chiru laj tzuul taq'a naq yookeb' chi chalk pe'yaal jo'kan naq seych'uqli cho'q eere naqak'e xsahil xch'ool li qawa' José Antonio jo' yooko xyeeb'al maak'a' naxye seych'uqli cho'q eere li ani yookeb' chi tz'aqonk chaq Arin wanko xwotzb'al yare li seych'ulejil jun sut jun wa kichik. Jo'kan naq seych'uqel cho'q eere naqak'e sa' xch'ool li qakomon qawa' Richard. Seych'uqel qawa' Ricardo. Yaxkalito nimajkolo sikanaq aakik'in yookex chi qilb'al yookex chi qab'inkil ajwi' pe'yaal sa' li qak'anjel Sonora Católica pe'yaal. Jo'kan naq toolaq oxib' xkak'aal naru nekewotz li qak'anjel aran naqaj naq te'wulaq chi naab'al teere li qakomon mare wankeb' li lo'oy yookeb' chi k'anjelak sa' jalan jalanq chi departament malaj sa' xnimal li tenamit aran Guatemala o malaj aran ajwi' Estados Unidos naru nekewotz li k'anjel naqak'e sa' li ch'ool li qakomon wankeb' aran Belice. Anaili saych'olejil li yooko chirilb'al saych'olejil cho'q re ajwi' arin naxye tigre saych'olejil cho'q aawe arin yooko arin yooko sa' xyaalalil yooko chi xik yooko chi xik yooko chi xik sa' li Iglesia Católica Centro Guadalupe Chiakal saych'olejil cho'q eere arin yookeb' chi chalk arin yookeb' chi chalk eb' li saaj Yookeb' chaq chi xk'amb'al ajwi' li antorcha chalen naq toowulaq toj sa' li iglesia b'eyal. Aran yookeb' chi nume'k, yookeb' chi nume'k li b'eleb'aal ch'iich', naab'al ajwi' li b'elch'eb'al ch'iich' yookeb' chaq chi kanaak chi ixb'ej b'eyal. Arin yooko chi rilb'al li sahil ch'oolejil li yoo chi wank, li yoo chi tiklaak sa' xk'ab'a' ajwi' xruujik li ak' iglesia Centro Guadalupe. Jo'kan naq sa' ch'oolejil cho'q eere, jo'kan ajwi' sa' ch'oolejil cho'q eere jo' Arturo Chupxol. Jo'kan jo'kan arin yookeb' chi xk'eeb'al li qawa pura sa' ch'oolejil cho'q eere li Qaawa' Dios eerik'in. Toohaye'q toohaye'q chi wulak sa' li k'aleb'aal Chikojl. Jo'kan naq arin yooko chi nume'k aran wankeb' li komon chire li kab'lal chireheb' li rochoch yookeb' chi rilb'al li sahil ch'oolejil li yo chi uxk li yo chi wank b'eyal jo'kan naq chek'ul chi numtajenaq xsahil eech'ool k'ehomaq compartir k'ehomaq compartir reetalil li k'anjel li yo chi xk'amb'al li Sonora Católica Sonora Católica naxk'am resilal li qapaab'aal naq li qapaab'aal Católica a'an tz'aqal yo'yo b'eyal Yo'yo ajwi' sa' xk'ab'a' li Santil Musiq'ej, sa' xk'ab'a' ajwi' li Dios Yuwa'b'ej, K'ajolb'ej, Santil Musiq'ej b'eyal. Jo'kan ajwi' li qaloq'laj na' Santa Maria a'an li xna' laj paab'anel, li xna' li qa-Iglesia Católica. Chiru ajwi' li kutan kab'ejer b'eyal yooko tz'aqal chi xninq'ehinkil naq ki'ula'aniik xb'aan li ánjel li qana' Virgen Beyal. Jo'kan naq sa' ch'oolejil cho'q eere yooko chi xik, yookeb' chi q'axok, yookeb' chi q'axok naab'al li b'eleb'aal ch'iich' sa' xk'ab'a' ajwi' naq naab'al xe'kana chaq chi ixb'ej b'eyal. Jo'kan naq a'in li sahil ch'oolejil li yooko chi xk'amb'al reetalil sa' li qapagina re Sonora Católica li Qaawa' Dios eerik'in. Laa'ex li yookex chi ilok, laa'ex li yookex chi rilb'al li k'anjel li yo chi uxk, li yo chi wank, b'eyaal jo'kan naq a'an a'in li sahil ch'oolejil li naqak'e reetal, b'eyaal jo'kan naq yooko chi xik, yooko chi xik sa' xyaalalil, sa' xyaalalil, b'eyaal jo'kan ajwi' arin wan li qawa' Erwin naxk'am chik kach'inaq ajwi' li sahil ch'oolejil, b'eyaal re ajwi' naq yooqex chi rab'inkil li sahil ch'oolejil li yo chi uxk, li yo chi wank, b'eyaal. Jo'kan b'i'an, arin naqil naq wan li sahil ch'oolejil. Sahil ch'oolejil. Arin wanko, arin wanko, chi yaalaq yookeb' chi yaab'ak li b'eleb'aal ch'iich', xteeb'al ajwi' li b'e b'eyaal, malaj wan li neke'raj ilok sa' li b'e naru neke'xjilok chire li b'e li wankex chi nach', a'ut li wankex chi najt naru nokoheeril chi jo'ka'in sa' li sa' li aatik'ul k'am ch'iich' b'eyaal. Jo'kan naq naqak'e reetal, wanko sa' li kilómetro 229 re li qatenamit. Xnimal li qatenamit Beyal toj rik'in li b'arki li k'aleb'aal wanko. Jo'kan naq yooko chi xik toohaye'q, toohaye'q Beyal. Wanko sa' xxaalib'e arin Muya', mare wan yookat xk'oxlankil yookat xb'aan b'ar te'wi' te'k'ulunq. Arin took'ulunq sa' xxaalib'e Muya'. Jo'kan naq sa' ch'oolejil cho'q eere li b'arki wankatqex yookex chi ilok nimajkolos chikanaq eerik'in. Qak'ehaq chu'ub'ej xk'anjel qanimajkolos wank sa' li santil choxa. Jo'kan naq naqil k'e reetal yookeb' chi nume'k ajwi' li b'eleb'aal ch'iich' b'eya. Wankatqeb' li qakomon yookeb' chi ilok chire li b'e ajwi'. Yookeb' chi ilok chire li b'e. Jo'kan naq sa' inch'oolejil cho'q eere chixjunilex Nimajkolos Qawa' Jorge yo chi ilok arin. Qawa' Jorge Ik'al Tz'i', a'an jun laj k'ay t'ikr chi naqaye xyaala jun misionero local ajwi'. Yo chi ilok arin. Wankatqeb' ajwi' li kok'al. Qak'e qavideo laa'o tz'aqo b'ayaq chankeb'. Qak'e re yookeb' chi pelotik chire li b'e ab'an xe'el chaq b'an sa' inch'oolejil rilb'al li k'aru yo chi wank li k'aru yo chi nume'k arin pe'yaal. Jo'kan naq arin wanko sa' xxaalib'e Muya, naqak'e sa' leech'ool, naqak'e sa' leech'ool b'ar kiwankatqex, b'ar kineke'xtaliman. A xk'ab'a' naq a'in Angelro taqawotz, Angelro taqaye, li k'anjel li wank sa' xk'ab'a' li qa'Iglesia Católica. Arin kixb'een qawa' Ramiro Cal Pop ya ut arin ajwi' wankin laa'in jo' qawa' Erwin jo' neke'naw b'eyalaak neke'naw qu b'eya b'an naq xoowank aran Centro Talita Kumi malaj xoowank sa' li puktesib'aal aatin sa'eb' li kutan xnume' ab'anan maare chi seek chi wanqo b'eya xk'ab'a' naq nawank li qalaatz'al jo'kan naq sa' ch'oolejeb' cho'q re li qakomon aj Zona Reina aran neke'xnaw ajwi' jo' naq cho'q reheb' laj Petén cho'q re laj Izabal cho'q reheb' laj Baja Verapaz cho'q reheb' laj Belice Jo'kan naq naqak'e sa' li ch'och' yalaq b'ar neke'xtaliman arin yo li sahil ch'oolejil arin naqil naqil naq yo yo li sahil ch'oolejil jo'kan naq sa' ch'och' cho'q yookeb' x'ilok qe wotzomaq li qak'anjel yo chi wank re naq taaqak'e xyu'am li qach'uut Sonora Católica naq wotz ka'ajwi' li k'anjel re li qapaab'aal li qasantil Iglesia Católica pe'yaal jo'kan naq sa' ch'oolejil cho'q eere arin wanko arin wanko Arin xqaye b'ar kiwanko pe'yaal matqeb' ajwi' li qana' chi ilok chire li b'e wankeb' arin mare ink'a' neke'xruha rilb'al ab'an arin wankeb' pe'yaal Jo'kan naq naqak'e xsahil eech'ool yalaq ta chi b'ar wankatqex yookex chi qilb'al yookex chi qab'inkil sa' ch'oolejil cho'q aawe li yookat chi ilok mare wankat sa' laahilob'aal mare wankat sa' laab'eleb'aal ch'iich' malaj yookat chi hilank mare wankat b'een xk'uy xsahil aach'ool pe'yaal Mare wankat sa' li b'eleb'aal ch'iich' yookat xik sa' laak'anjel, k'oy xsahil aach'ool. Jo'kan naq waayikeb' chaq laj k'amol re li antorcha naqak'e xsahil eech'ool ajwi'. Waayikeb' chaq, waayikeb' chaq, yookeb' chi nach'ok qik'in. Jo'kan naq sa' eech'ooleb' chaq eere, a'aneb' a'in xsoldaad li Kristo b'eya. Jo'kan naq naqaye re, yookeb' xyeeb'al li raatinul, yookeb' xyeeb'al jun li ch'ina frase b'eya. Jo'kan naq sa' eech'ooleb' chaq eere chi chiru li eekukil inq'oramir wank xkomon li sahil ch'oolejil rik'in. Jo'kan tz'aqal arin yooko chi xk'amb'al li sahil ch'oolejil sa' xk'ab'a' ajwi' li xrujik li ak' Iglesia Centro Guadalupe Beyal aran wankeb' chaq aran yookeb' chi chalk eb' li yookeb' chaq chi xk'amb'al ajwi' li xam Beyal li antorcha. Jo'kan ajwi' xjultika qawa' Erwin chirix li k'anjel li najb'aanu li qa Iglesia Católica wankeb' li xsaajilal li Iglesia yookeb' chaq chi xk'amb'al ajwi' li antorcha sa' xk'ab'a' ajwi' li sahil ch'oolejil li neke'reek'a sa' li xyu'ameb' naq xe'ril chanru tz'aqal naq xtikla chaq xyiib'ankil li Iglesia Beyal ut toj chalen ajwi' naq xru ink'a' naqanaw jo' najtil xk'e re naq xruhan Beyal aran naab'al yookeb' chaq li b'eleb'aal ch'iich' yooko chi rilb'al jo'kan naq wan chaq xk'ihal li kristiaan wankeb' chaq xk'ihal ajwi' li b'eleb'aal ch'iich' li yookeb' chi chalk jo'kan ajwi' li yookeb' chi k'amb'al chaq li antorcha toj toowulaq sa' li iglesia chankeb' yookeb' chaq chi xkawub'resinkil li xch'ooleb' naq te'wulaq toj sa' li Iglesia Católica Centro Guadalupe Kakitón Chiaqal b'eyal li qanimajwal Dios eerik'in jo'kan naq b'antiox eere laa'ex ajwi' li xex'oken rik'in ajwi' li xyiib'ankil li ak' iglesia ink'a' naqanaw jo'nimal xruhan wi' jo'nimal li tumin li xk'am ink'a' naqanaw ka'ajwi' li Qaawa' Dios a'an tz'aqal li nanawok re b'eyal ab'anan arin naqil li sahil ch'oolejil wankeb' chaq aran li saaj yookeb' chi chalk yookeb' chi jilok yookeb' chaq yookeb' chaq chiru li b'e b'eyal jo'kan naq a'in li sahil ch'oolejil li yooko chi rilb'al li yoo chi uxk li yoo chi wank jo'kan naq nakooxaqli jun k'amokaq sa' xk'ab'a' ajwi' eb' li saaj kristiaan naq yookeb' chi xlochb'al li saqenk b'eyal re naq yooqeb' ajwi' chi xtiqb'al ru li b'e yooqeb' chi xtiqb'al ru li ch'olb'eek a'in li yookeb' chi xb'aanunkil aran wankeb' chaq li b'eleb'aal ch'iich' li yookeb' chaq chi taaqink b'eyal naqak'e reetal naq wankeb' chaq xk'ihal li b'eleb'aal ch'iich' li yookeb' chaq chi taaqink b'eyal jo'kan naq sa' ch'oolejil cho'q eere laa'ex li yookex chi rilb'al li qapágina Sonora Católica k'emaq compartir k'emaq compartir laa'ex ajwi' li yookex chi rilb'al re naq tootz'aqonq sa' jun komonil rik'in li sahil ch'oolejil li yo chi wank li yo chi uxk b'eyal jo'kan naq sahil ch'oolejil cho'q eere li qahermano Rodrigo Ical Saludos desde San Marcos, Honduras. Sa' ch'oolejil cho'q aawe laa'at ajwi' li yookat chi rilb'al li k'anjel li yo chi wank li yo chi uxk sa' xk'ab'a' li ak' Iglesia Centro Guadalupe Kakitón Chiakal Beyal. A'an li sahil ch'oolejil li naqaye re aran wankeb' xk'ihal li saaj kristiaan arin ajwi' yookeb' chi xlochb'al eb' li xsaqenk b'eyal yookeb' chi xlochb'al li antorcha re naq yooqeb' chi xik, yooqo chi xik, yooqo chi xik, yooqo chi xik, yooqo chi xtiqb'al ru li qab'e b'eyal, jo'kan naq a'an a'in li sahil ch'oolejil b'i li yooko chi rilb'al, li yooko ajwi' chi xk'amb'al reetalil sa' xk'ab'a' li qapágina Sonora Católica, qawa' Erwin. Jo'kan tz'aqal jo' yooko xyeeb'al mare wank patz'om b'eyal o alguien de ustedes que están visualizando tiene alguna duda, ¿cuál es la frase que están diciendo los que están llevando las antorchas, verdad? La frase dice así, no me canso, no me rindo, voy contigo, soy cristiano. Esta es la frase que están diciendo los que están llevando las antorchas, ¿verdad? Pero de repente alguien lo dice, voy contigo, ¿con quién se van? Ya sabemos con quién, ¿verdad? Porque todos, todos nosotros somos seguidores del, de Cristo, o sea, del Señor Jesucristo que está el Hijo de Dios, que nosotros le sabemos, el Salvador, el Rey de Rey, ¿verdad? Así de que saludos a todos los que están visualizando. Esta es la frase que están diciendo los que están llevando a cabo esta actividad. Dicha una frase, yo que no me canso, no me rindo, voy contigo, soy cristiano. Anali yo que llevar que yo que llevar que lu beya que achrish maraj yo que llevar toshik chakish lain tzaqal cristian beya le que negro nelan que cristian la hora lash kajol de qaqo Dios beya maraj da o akila da hombre le qawa Jesús beya. Ogana se yo que yo que amare kwa qulaq chik la patz'on b'ar tikite k'ulun arin wulaq qe maraj wanko chi ok sa li k'aleb'aal chi koj arin wanko chi koj porque wulaq qe sa xalb'en xik chi yope ya ani ili naqatyere yalaq yoli sa chulqidrin Mateo Sheredi yokesh ilqe con belelajo choche ilqe naqak'e sa ili ch'ol si ch'ol Rodrigo Ik'al xoxqachim choqleq kiqa Arturo Chupxol beyan Imajkolos sikane qerikili yokesh abinqe yokesh beninqe makan les chies el yokesh choqere naqak'e sa ili ch'ol chiruli oqchin kima naq ok chakan li oqchi beyan naqili chaim sa li chosha naqil aqkili po beyan Ari naqil naq choch ekuk maraj naqak'ej kwilitan hayej chaq li posadas panaq wanle ninin nin chik nashkotb'esir teli naq kichola li qawa Jesús beyan naqanaw chi naqb'alsut naqb'alkwa beyan Okana se choqa choqarin kwan xk'er chi tzolaq kwili bele balche arin beyan se xkawana choche la tz'ok liben num danaqal chi bele balche qisha naqakyere Chi yaalaq ajwi' kutqe li komon chi iloki, a too'iloq wayaqayi chankeb', xe'xk'e li chi ilok, wayike li qakomon chi iloki too'iloq ajwi' laa'o chankeb', waraneb' saheb' xch'ool ajwi' chi ilok b'iyaan, waraneb' chaq li yookeb' chi aalinak jo'kan naq naqak'e xsahil eech'ool, sa' xwanko' sa' xxal li b'e naxik chi yo b'iyaan, yooko chi ok sa' li k'aleb'aal Cheko. Jo'kan naq sa' eeyoqe cho'q eere yookeb' chi iloq qe naq xk'amil li Iglesia Católica b'iyaan, li k'aleb'aal Kaqitoon chi aq'al a'an li Centro Guadalupe b'iyaan. Jo'kan naq naqak'e xsahil eech'ool cho'q eere xyalaq b'ar wankatqex yookeb' chi qab'inkil yookeb' chi qilb'al. Nimajwal Yos chikanaaq eerik'in choraq q'oqyink a'in. Yookeb' ajwi' chi nume'k li b'eleb'aal ch'iich' te'raj ru li xikik b'eyal, xb'aan naq anjel ajwi' ru naq te'nume'q, mare wank li xtaqlankileb', xb'aan naq jo' nekeril laa'ex naq jalan jalanq li qataqlankil naqab'aanu sa' ruuchich'och', xb'aan naq rik'in qare li qatiqob' tento nokoowa'ak b'eyal. Jo'kan naq Nimajwal Yos chikanaaq eerik'in chiqajunilex jarub' yookex chi ilok qe, naqak'e xsahil eech'ool chiqajunilex, jo' ajwi' neke'jolomin re li qach'uut WhatsApp Sonora Católica malaj neke'jolomink ajwi' re li qapágina Facebook jo' yookex xyeeb'al. Qaawa' chikanaaq eerik'in chiqajunilex yalaq b'ar nekextalimank, mare wank ink'a' xqaye li xk'ab'a', wank leekuyum b'eyaal, xb'aan naq a'in aajel ru taaqisi chi uub'ej li k'anjel a'in b'eyaal. Jo'kan naq Qaawa' chikanaaq eerik'in chiqajunilex yalaq b'ar wankatqex. Choxtaq li Qaawa' Dios. Ah, yo jun li b'ich sa' qayanq naso'k qach'ool naqatz'uyki b'ayaq. Naxk'ab'a' naq arin yo li seechulejil b'eyaal. Ay, kawan naq ink'a' wan naq maji' komon. Arin naq wankeb' laj k'anjel yookeb' chi qochb'eeninkil wankeb' sa' li b'eleb'aal ch'iich' a'in. A naqak'e sa' li ch'ool li yookeb' chi ilok qe yalaq b'ar wankatqex ut malaj li toj tex'iloq qe sa' li yookeb' cho'q eere. Wan naq arin yoo xk'amb'al eere li k'anjel li Sonora Católica Peyal. Jo'kan naq nimajkolo xik'anaq eerik'in. Yalaq tixub'al yookeb' chi qilb'al laa'o laj q'eqchi' Peyal. Jo'kan naq ani naqaye re choqol yalaq b'ar nekextaliman, naqak'e xsahil eech'ool. Qaawa' chikanaaq eerik'in, arin wanko xwotzb'al eere li sahil ch'oolejil. Jun sut jun wa wi' chik sa' li qapágina re Sonora Católica. B'antiox eere, b'antiox eere. B'antiox eere arin wanko. Arin naqak'e reetal naq yooko chi ok sa' xchamal sa' xyi li k'aleb'aal Cheko. Arin naqak'e reetal yookeb' chi nume'k li kawaay b'eleb'aal ch'iich'. Yookeb' chi nume'k sa' aanil. Arin ajwi' sa sa' qach'ool yookeb' chi nume'k li te'raj ru li xikik peya. Jo'kan naq sa' eeyoqe cho'q eere b'i' yalaq b'ar nekextalimank chiru q'oqyink a'in, naqak'e sa' leech'ool sa' xk'ab'a' li qaNimajwal Yos arin yo chi wank li k'anjel, arin wankeb' li yookeb' chi k'ehok li agua pura, neke'xkut li agua pura, jo'kan ajwi' tz'aqal chi yaalaq laj wi' Sa' eeyoqe cho'q re hermano Carlos Yat, yookin chi rilb'al, ah, yookeb' chi ilok li kok'al, yookeb' chi ilok li qana'. B'anyox eere, hermano Carlos Yat, saludos cordiales, les saludo Desde la distancia, les saludamos desde Carchal, La Paz, hermano Carlos Yat, saludos. Jo'kan naq esa ich'ool li qakomon yoo chi qilb'al Villan. La hermana Rosa, la esposa del hermano Carlos. Jo'kan ajwi' naq esa ich'ool li qana' Rosa xsumatin li qawa Carlos Yat. Saludamos a la hermana Rosa, esposa del hermano Carlos Yat. Saludos a ustedes, amigos del hermano Carlos Yat, a los que conocen. También en su perfil de WhatsApp aparece su foto juntamente con su amada esposa, ¿verdad? Su señora esposa. Gracias por estar con nosotros. Arin wanko, arin wankeli komon chiyalaqa bikuyan. Ah, numlaqanaqa sa ich'oni ka sasqa ch'oli qana chilok. Ma ne ba ini choges enin e chankeb. Ha ne chankelaq choges sumingi choko chilibadreni. Ah, marin ani ke chulil balash teri te kwana se chul khelini. Wala kamal be se chul chul na sururi sa chankeb li komon. Kamalesh be. Maakali lupcha, no me canso, no me rindo, voy contigo, soy cristiano, Charlie Fras, Bellan. Se choque choque laj Chico, choque laj Elías Paz, choque choque yo Gilbal, arin Kwanza, Jonik Aybal, Bellan, arin Kwanza, Sonora Católica, ni Marcolás y Canal Eriquín. Amare choque, parte cuite, Colón, Mare Chanquesh, Juan José Libena, Oxali, kilómetro 231, Salibena, Oxali, Iglesia Católica, se sipche Bellal. Hermana Silvia, saluda a la hermana Silvia que nos están visualizando también. Muchas gracias y bendiciones, hermana Silvi, también a su amado papá, don Alberto Yat. Gracias por estar con nosotros. El Silvi, Yocho Quilibal, Tojarán San Carlos, El Porvenir, Izabal. Ogana kain la kachere chichala kajin kakese le choyo que chiquilbal. Arin cosa sholi ben ox la Iglesia Católica se sipche. Yoli sai chole gil común. Anake saychalajel yoko chirilbal yo chikuan sali naje maraj sali katepalarin San Pedro Carchana yoke bakichish kambal li antorcha eblis sagila la iglesia relik alebal kakiton cheal bellalo kana karango en kepchak sagila la iglesia yo kepchak chishkambal li antorcha yo kepchishik yo kepchishik sashkabaj li primer aniversario Reli Iglesia Católica Sashkabana Kanajuan Chakal Yoke Bajkichishkebal inaugurar la iglesia Lishru Chiruna Malchia Bellalo Kanak Arin Yogochishik Arin Yogochishik Arin Cuencosa Chili Kalebal Chikogl Bellal Kanak Saicholeji Chojerela Ishi Yokesh Chilok Aran Cuenquebli Kokal Aran Cuenquebli Saj Yokechirilbal Li Cholbeca In Li Yochi Ush Sashkabaj Iglesia Católica Centro Guadalupe Caquitón Chiajal Oganak Anain li Saicholeji li Yokochiril Bal li Yochikuank Bellal Oganak Saicholeji Chojere La Ishakwi li Yokesh Chilok li Yokesh Chiril Bal li página Relichut Sonora Católica Sashkabaj li Japabal Católica Sashkabanak li Japabal Católica Yoyo Okami Nikerili ochoch kwanarin yogo gichinumek arash kulumal li rey cholejil barki naqliqa komon kitane li li carrocería li bele bachi silish ben baraqlish kashon chechu li bele bachi desh ben arin kwan sili kaleba yogo gichinumek leshi kwan ke sili qa chotre WhatsApp Sonora Católica barki shqakwat becha sen Rigoberto Palish kawa ana kili qa komon bejan Matra jale jala jale liqa shokman shman liqa ni marcolios juaj liqa como shkul railan aran México choquer Estados Unidos nanak saqachol manakwankel qachaq pawanil kwankel qachaq kalibalil kwan qakomon qisaro chichoch junuaq kibiyan chech utubaq kichaqri junch'uti saqal chirishti baqlaqch'i choque chaqtrisheli antorcha biyan anili kalibal chikoqnin liqa k'awuni qinkato ken la ochanka che oktash que lish baqlaqch'i k'ate li baqlaqch'i marechankat chirishli bicicleta beyan. Así es que estamos visualizando aquí, estamos viendo de que también, bueno, según de mi persona, creo que son los jóvenes de la comunidad Chico, se juntaron, ¿verdad? Y agarraron sus bicicletas, se montaron y están acompañando los que están llevando las antorchas. Ogana se común, Matías Choc, George Jepenquil, George Gilbal, Abanani, Ana Ganapar George Gilbal, para que se chol, Xcachel, Chelak de chupar con Gatko, Yalak de chupar con Gatkesh, Yogesh Gilbal. Arin Guanco, Cuatzpal se se le cachot Sonora Católica Pechal. Okana se choje ni masculios se cana gerikin. Okana kan ili naka ani ili naka pats ere shkhonili se choleje naka tsama cheruna. De que compartir que ni barcon choche kwan ni barcon choche ush. Okana se choleje chojere ni masculios se cana gerikin chelak te chupar ni kashtalimán. Aquach kana gerikin. Okana kan ili naka pats ere zashkawal kan ni masculios de kwasi de ángel. Ni marcolos se kana gerikin arina kin qil awapura choche kulung choche chal choche chal choche chal gana se chulge chogere chokhonres chelak par ni kashtalimán. Ni marcolos se kana gerikin bantiosh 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 ere bantiosh ere arin choche kulung li awapura nasawa gila kachoche vale Sonora Católica chejokein khotsere ángel. Oganak ni marcolos se kana gerikin bantiosh ere choque shqabinkil ogana ke chokre Alfredo George Gilbal Bellal Alfredo Yasta nakakeretal ni marcolos se kana gerikin chokhonres chelak par ogan salishna laqatrimit Guatemala. Saludo cordial de nuestro amigo Alfredo que nos están visualizando desde la ciudad capital. Zona 16. Zona 16. Saludos cordiales, hermano, amigo. Aquí les saludamos en nuestra página Sonora Católica una vez más, saludándoles a todos ustedes, los que nos están visualizando. Gracias por estar con nosotros. Gracias por estar a la par de nuestra fe católica, de la obra del Señor, que también las actividades que realiza nuestra Iglesia Católica. Así estamos arrancando la transmisión en vivo, en directo en nuestra página de Facebook Sonora Católica, nuestra página de fanpage como nosotros lo conocemos, ¿verdad? Saludos a todos ustedes los que nos están visualizando, viendo en medios. Gracias por estar con nosotros. Zona 16 Okana kanchi kini nakachere chikhudresh pantiosh ere pantiosh pantiosh ere yogesh mex sakachan yogesh kulung sakachan cuando ni kholich na bele balche re rakal bal poqola okana se yogesh ere biaki ay tsqalao la poqola rin kwan ko kwai khun ka bele balche re te na vir korn ko beki Okana se yogesh ere yogesh ere que estelman kakacheli se yogesh ere manak num dakala se la chol se lo nalain. Bueno, ni más colas que en en vivo en directo. Che Cristiani, Chicutcucho, Gachelaj, Alinanel, H de Nacachere, con goce de kilómetro 232, la Catanemit, Guatemala, Tojarín, Selicalima, Barqui con Copechal. Ahora se hecho el choque, el hecho con goce Calebal, Chico. Todavía es que Miguel y Calebal, Chico, todavía se le Calebal, Pocolá, Bellán. Mare cualquiera ni quiero creer bar cuan ni calebal chique cuire aran chiaqal caquetón chiaqal changore to noneme se libe pocola se libe ni shik se pajal mar ni shik se bol mar ni shik lankin ka om ho changiro ni kachere dati nak cuangat mare cuan da chena patson peyan mara cuan na shat kulun champe shat nume se libe in chogach na bar ki chogo chiabal peyal se hecho el la zona reina Ishkan, Oganaki Chogreb, la Chisek, Peyan, Chogreb, la Petén, Chishunich, Ningal Departamento, Aran Belice, Izabal, aquí, Alta, Baja, Verapaz. Una quincaca, una majillo, Goshka, madre dice, Chulegil, Van Dios, Van Dios, Van Dios, Ligilbal, Van Dios, Liqamingil, Arina Camera, Licangel. Arina Cacareta, Juan Gosa, Lila Gabishka, Amara, Pelebishka, Yaharu, George, Ilocre, Ángel, Jogoch, Cotzpal, Pechal. Se yo, Hermelindo, Cucul, Arana, Huitzakal, Bar, Aracena, Habana, George, Angelax, el Termit, Puerto Quetzal. Ah, Héctor Choc, Jogoch, Colbal, Chichalan, aquí. Nak Puerto Quetzal, la banana, Chisek, Pellal, Arani, Caquija, Pellal, Ogana, Alberto Yatro, Chweni, Sumatin, Cana, Rosa, Pellal, Nakake, le Chocho, Gilbal, Bandios, Bandios, Ere, Gilbal, Oshkachaki, se El Bongo, Rodrigo, se Armando Rodrigo, Nakake, se le Chocho, Chiruli, Ekuki, Chiruli, Okinkain. Yo chenak sa kajo kirin chokre kana Ángela Bellana que se dicho cuando que se le cayó tres WhatsApp. Ah, chichala que cuaran cuaran chile hermano Carlos Siat. Nanak sencho parque shola kakpana Sonora Católica shning ay karin se le kalibach bach bellal. Kawen en atra holtika. Saludos a nuestro amigo que nos está visualizando en Luciana, Estados Unidos, nuestro amigo Juanjo Hernández. Saludos a la familia Hernández. Saludos a los familiares también que están en Campamax, zona Reina, San Miguel, Uspantán del Quiché. Saludos cordiales a nuestro amigo Juanjo. Gracias por estar con nosotros, la familia Hernández Coy. Les saludamos. Aunque sea a la distancia, por estamos con ustedes. Gracias, hermano Manuel de Jesús, que está con nosotros también en Georgia, en Estados Unidos también. Nos están viendo las transmisiones. Gracias por estar con nosotros. Pueden compartir nuestra transmisión para que para que se aumenten los que están visualizando. Les agradecemos por la confianza, por la fe, por todo el buen corazón que ustedes lo tienen como buen samaritano. Gracias, gracias. Aquí les saluda el amigo Ervin Popa una vez más, llevándoles eh, transmisión en vivo, en directo. Gracias por estar con nosotros en esta transmisión. Gracias a Filitut con están visualizando igual. Kieumar chakaro elik angel kiosh manunkil maraj lichoake chriban ashninqiki jun liqasante la iglesia aran eh, Guadalupe Caquitonchi Aqaal Choqash rilbal me toqwan de transmisión me toqwan que march metzeble atikul kamchi toqretal tolaq salik alibar parki chokol chishik aran choqash rilbal toq parki shiqe bejal ashninqikil jun la iglesia católica aran tqilion chankirurilbal qak'oxanaq pombilki bambilch na uzbejal ali choqo chirilbal mare kwan kenan marin ka bar kwan ga Guadalupe kaqiton chaqalan ali choqo shewadere se yoqo choqlina kana shonel qwa Ramiro xkotzpadre li say cholegil. Okataqa saych'alaji chaqere la ix yokesh chi ilok saych'alaji chaqere qawa Arturo Sikik Okana qanain li k'ajel yochi uxk sachk'awa li Iglesia Católica Centro Guadalupe Caquitón Cheaqal Okana li qaqwa Dios erkin arankuan chaq li antorcha arankuan chaq eblaj tuktukero eblaj motoristas jokana ajwi' li yoke chaq chirix li b'aqlaq ch'iich' li bicicleta Okane bajkili bele balchich na bal tzaqal li bele balchich yokeb chaq chichalk yokeb chi och benin chiruli loqlaq oqchinain saxk'ab'aj ajwi' li xb'en aniversario re li Iglesia Católica Centro Guadalupe Caquitón Chiaqal Carcha Alta Verapaz Leix li yokex chi ilok sa li jujunq chi na'ajej sa li jujunq chi tenamit sa li jujunq chi departamento municipio Okana qanain li yokoch xjutikakil sa li qa página re Sonora Católica chichalaq beanan tzaqal yo li k'anjel yo tzaqal chaq li ch'olb'ek sa xk'ab'aj wi' li qa Centro Guadalupe Caquitón Cheaqal toayeq toayeq chiwulak sa li cruce Pocolá anchakali naqajultika re la ix li yokex chi ilok la ix li yokex chi rilb'al en vivo en directo li k'anjel li yo chi ux arin ajwi' yo li saych'oolejil yo li saych'oolejil sa xk'ab'a' chaq li ch'olb'ek li yoke chaq chi xb'aanunkil li xsaaqilal li iglesia re li k'aleb'aal Centro Guadalupe Caquitón Cheaqal Okana ajwi' saych'oolejil choq re li qa hermano Jesse Emily Florence Okana qanain li k'anjel li yokot chirilb'al en vivo en directo aran tzaqal yokeb chaq chi xk'atb'al ajwi' li b'otb'okilhu b'eyal sa xk'ab'a' xnumikeb' sa xk'ab'a' ajwi' xk'eeb'al xsayleb' xch'ool eb' li saajilal re li Iglesia Centro Guadalupe arin wanko tzaqal yokot chi ok sa li xteepalileb' laj Pocolá saych'olaji choq re hermano Beto. Ánimo hermanos, aquí estoy viendo desde Santo Tomás de Castillo, Puerto Barrios Izabal. Saludos hermanos. Gracias hermano Beto. Saludos a la distancia. Creo que está trabajando el hermano Beto. Gracias por el saludo hermano Beto. Okana hermano Walter Cole. Bendiciones. Bendiciones hermanos. Hermanos católicas, Seycholajicho Jere, Anaindi Kajel, Yoko Chirilbal, Yochi Kwang, Yochi Ush, Sashkabaj, li Centro Guadalupe, Okana Ki Arin Guanaran, Aran con la hermana Ángela, Seycholajicho Jake, hermana Ángela, Arin, Yokochi Shik, Yokochi Shik, Toayak Chiulak, Toayak Chiulak Sali Cruce, Toayak Chiulak Sali Cruce, Pocolá, Saycholajicho Jere, Jagua Dios Erekin, la Ishi Yokesh Chilok, Yokesh Chirilbal, Lik Ángela In. Sahil ch'oolejil cho'q re li qa hermano Philly Tut. Gracias. Sigue adelante, mis hermanos católicos. Aquí estoy viendo en la capital. Saludo, hermano. Saludo a la distancia. Que estamos llevando la transmisión en vivo, en directo. Kana kanaili sa ch'oolejil yoko chi xk'amal cho'q re la ix yokex chi ilok. Jo'kan ajwi' naqak'e xsahileb' xch'ool li yookeb' chi qilb'al sa' li junjunq chi departamento municipio. Jo'kan naq ink'a' naqanaw k'a' chik ru naxye qe qawa' Ervin. Ka'aj li naqaye re komon naq wanko wanko sa' li kub'sink wulak qe sa' xxal li b'e naxik sa' li xnimal ru qach'ina'usil k'aleb'aal Poqolaj. Jo'kan naq sa' choqe choqele chi jodrex li yookex chi ilok qe sa' li qapágina re Sonora Católica. Kotzomaq li k'anjel yooko xb'aanunkil re naq taa'elq chi uub'ej li k'anjel a'in xtikib'ankil yooko ab'an naqajixik. Jo'kan naq sa' ichoqe cho'q eere ajwi' chi junilex li yookex chi qilb'al qawa' Rafaelito Caal. Gracias por estar con nosotros, nos están visualizando en Chicago, Estados Unidos. Muchas gracias, hermano Rafaelito Caal. Les saludamos a la distancia. Igual el hermano Santiago Choc Chen. Gracias por estar con nosotros. Nos están visualizando hasta Cabón. Y les saludamos desde Carchá, Alta Verapaz, Guatemala, Centroamérica. Charlie Choquito, creo yo. Bendiciones. Dice gracias, gracias por las palabras de motivaciones, animaciones y de todo. Muchas gracias. Que Dios les bendiga, que Dios les acompañe en sus diferentes labores cotidianas que ustedes lo realizan. Ahora se hecho lo que yo Ah, chichalaq xlub' bayaq li qaqoq chi ilok pero sa' qach'ool li naqaye re. Tik naqaye xyaalal b'eyal sa' xk'ab'a' naq chixjunil li yaal nak'ule' ut nawank ut naye' b'eyal. Jo'kan naq sa' ichoqe choqre choqrex arin ok qe chi ilok sa' li xaalib'e naxik Poqolaj o naqaye re naq wanko sa' xaalib'e mare wank wankex chi ilok mare wank yookex nab'o b'ar te wi' teek'ulun arin wanko arin tz'aqal wanko. Jo'kan naq sa' ichulqe choqre choqrex yookex chi qilb'al yooko risinkil chuub'ej li k'anjel a'in sa' xk'ab'a'eb' li yooko xyaab'esinkileb' li xk'ab'a'eb' b'eyal malaj li neke'ochb'eenin qe xjolominkil li qapágina re Sonora Católica malaj xjolominkil li qach'uut re WhatsApp Sonora Católica. Jo'kan mare wan laapatz'om k'a' te kiru naq b'an Sonora Católica k'a' te kiru li Sonora Católica li Sonora Católica a'an jun li página b'ar wi' naqawotz reetalil li junjunq chi k'anjel yaal naq toj xtikib'ankil yooko xk'eeb'al transmitir ab'anan tikib'ankil yooko o qe xk'eeb'al chi elk chi uub'ej o qe risinkil chi uub'ej li k'anjel a'in qisi li miix qisi li ninq'e qisi chi junjunq li ninq'e li xpatron li k'aleb'aal jo' laa'o laj católico naqanaw k'aru xyaalal a'an yooko risinkil chaq b'eyaal naru teeye qe sa' li qamensaje sa' li redes sociales o malaj sa' li qaWhatsApp b'eyaal wank aran sa' li qapágina re Sonora Católica. Jo'kan naq a'in naqak'e sa' leech'ool numtajenaq arin tz'aqal naqak'e reetal Estebancito Tyulkak qab'eb'ele li komon waye jun li kostri chi yaalaq ajwi' numtajenaq sa' leech'ool li ke'xk'e jun li grito de júbilo b'eyaal jo'kan naq sa' leech'ool qawa' Estebancito teni kak yo chi qilb'al b'ar Costa Sur. Gracias por estar con nosotros, hermano Estebancito Tenica. Gracias por visualizar nuestra, que estamos transmitiendo en vivo y en directo. Saludos a los hermanos que nos están viendo en Costa Sur, 100% católica. Así es, hermano, así es. Estamos en el cruce de Pocolá. Si alguien pregunta por ahí por dónde están, alguien están escuchando en diferentes medios. Aquí estamos en el cruce de Pocolá. ¿Por qué no? ¿Cuándo no? Aquí estamos. Aquí están las bicicletas que nos van a acompañar, tanto que en motocicleta, en bicicleta también. Y también en los vehículos, camiones que nos están acompañando en este momento, en esta noche tan especial. Gracias, muchas gracias. Gracias al hermano Charlie Choquito. Nos está viendo en Saxi Chiquio. Gracias. Saludos de los hermanos de Saxi Chiquio. Gracias, gracias por estar con nosotros. Estamos en el cruce de Pocolá. Si quieren ver dónde está la comunidad Pocolá, por ahí está donde aparecen las luces. Ahí estamos, ahí vivimos, ahí nacimos. ¿Por qué no? Ahí está la torre por donde está la Iglesia Católica Central Pocolá, Reina de los Apóstoles. No cabe duda de decir porque ahí nació Sonora Católica. Ya estamos cerca de la comunidad en donde nos vamos, donde se va a hacer en grande esta fiesta que se está iniciando, que se va a llevar a cabo en esta noche y mañana en especial, ¿verdad? Muchas gracias a nuestros amigos que nos están visualizando en diferentes departamentos de nuestro bello país Guatemala y también en diferentes lugares, los que trabajan en la Unión Americana, que es en Estados Unidos, ¿verdad? Gracias por visualizar la transmisión que estamos realizando acá, ¿verdad? Aquí estamos, aquí estamos. Ya al rato vamos a llegar. No corten todavía, no apaguen sus teléfonos, carguen sus teléfonos para poder ver en dónde se va a llevar a cabo al 100 esta fiesta que se inició a las 5 de la tarde. Gracias por estar con nosotros. Es que estamos viendo de que se están arreglando las antorchas. Naqak'e reetal naq yookeb' chixyiib'ankil li tusb'aleb' rib' li yookeb' chi k'amok re li antorcha malaj li xam re naq tz'aqal te'xk'am chi numtajenaq, chi saheb' xch'ool, chi nujenaq, chi ropopnaq, chi tz'ab'ab'naq, chi lechachnaq, chi tz'aqal ah, sa' inch'ool choq' reheb' li saajal waayekeb' saaj ixqa'aleb' ajwi' waraneb' yookeb' chi aalinak, yookeb' chi tz'aqonk, neke'reek'a xsahileb' xch'ool chiru li q'oqyink a'in, yookeb' xkadeeninkil li xtuxano', yookeb' xyiib'ankil kama'in tqak'e chankeb', k'a'ut naq ink'a' k'a'ut naq maji' k'a' naqeek'a li lub' chankeb'. Jo'kan naq sa' li ch'ool choqoderex Sonora Católica, Sonora Católica, junelik wank eerik'in chiru xb'eeninkil. Jo'kan naq li yookeb' chi iruqe naqak'e sa' li ch'ool. Sa' li qapágina Sonora Católica arin yooko rilb'al li sahil ch'oolejil, arin chi yaalaq b'ihan. Arin wanko chi uub'ej, komon wanko chi uub'ej sa' xk'ab'a' naq laa'o k'amol b'e chiru li yookeb' chi aalinak, li yookeb' xtiqwasinkil li xb'aqeleb'. Xb'aan naq a'an li educación física chanko re sa' li tzoleb'aal b'eya. A'an naqaye re educación física sa' li tzoleb'aal junjunq. Xb'aan naq a'an li aalinak, a'an nak'ehok li qakawilal ajwi' b'eya, ink'a' jwal sa nokoxch'e li yajel chi junpaat. Arin naqak'e reetal, naqak'e reetal naq yooko chik yaalal, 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 yooko chik yaalal, yooko xb'aanunkil. Jo'kan naq Sonora Católica choqokin naq k'am eere li sahil ch'oolejil. Sa' xyaalal, sa' xyaalal, sa' xyaalal, wan aran, wan aran, yooko chi rilb'al. Yo li aalinak, yo chaq li mot, yookeb' chaq li kok'al, jun ch'uute li kok'al xe'xk'e chaq rib'. Maak'a' qaxam laa'o, pero xikaqo, neke'ch'utch'ut chi li kok'aleb'. Jo'kan naq sahil ch'oolejil choq' re li xna'b'ej yuwa'b'ej wankeb' sa' li junkab'al, yookeb' li kok'al chi aalinak anchaleb' xch'ool, pe'yaal. Toohaye'q, toohaye'q, chankeb', qak'eeke'q b'ayaq li qe, chankeb' li kok'al. Jo'kan naq naqak'e reetal naq yookeb' chi aalinak li kok'al. Arin wanko chi uub'ej, komon wanko chi uub'ej chiruheb' li yookeb' chi aalinak. Jo'kan naq naqak'e xsahil eech'ool yalaq b'ar neke'xtalimank. Laa'o laj q'eqchi' b'eyal chi jo'ka'in nokoninq'ehik, chi jo'ka'in nawank, chi jo'ka'in na'ilmank, chi jo'ka'in natusmank ru li k'anjel. Jo'kan naq naqaye eere nimaq kolos chikanaaq eerik'in. B'antiox, b'antiox, b'antiox eere li sahil ch'oolejil li yookex chi okenk, li yookex chi ilok sa' li qapágina Sonora Católica, chi jo'ka'in naqak'am chi uub'ej li k'anjel a'in. Wanko sa' li q'oot b'eyal, sa' li asiento b'eraxtul chanko re b'eyal. Arin wanko, wanle li qak'aleb'aal Poqola, yanaqil aj chik yooko chi nume'k aran b'eyal. Jo'kan naq sa' li chuq'e chik li naqaye re chiru li q'oqyink a'in. Jo'kan naq qakana xhoonal li qawa' Ramiro ut tixwotz chi wiib'oxib' aatin. Jo'kan sa' chalajik cho'q eere laa'ex li yookex chi rilb'al li k'anjel li yoo chi uxk b'eyal sa' xk'ab'a'eb' ajwi' li xsaajilal li Iglesia sa' xk'ab'a'eb' xsaajilal li Iglesia Centro Guadalupe b'eyal tekuy li qamaak naq qeek'asi chi us li qa'artikul k'amch'iich' sa' xk'ab'a' ajwi' naq. Yooko chi nume'k sa' xb'eeneb' li kok' túmulo li wankeb' sa' li b'e b'eyal. Aran wankeb' chaq li yookeb' chi aalinak, yookeb' chaq chi xk'amb'al li antorcha. Sahil ch'oolejil cho'q eere laa'ex li yookex chi ilok. Toohaye'q chi wulak, toohaye'q chi wulak. Jun aj chi li xnimal li vuelta taqak'e chaq chirix a'an too'ok sa' li xb'ehil li iglesia b'eyal, toob'eheq b'ayaq kach'inaq sa' li pekil ruhil b'e b'eyal, jo' chanru neketaw ru li terraceria naqaye re b'eyal, mare toob'eheq junaq dos kilómetro, naq dos kilómetro y media chirix a'an toowulaq toj sa' li iglesia b'arwi' tz'aqal yo li k'anjel, yo li b'ichank, yo li chixjunil li sahil ch'oolejil. Jo'kan naq yooko chi xik, yooko chi xik, yooko chi wulak sa' li xnimal ru li na'ajej b'arwi' ajwi' yookeb' chi xkawresinkileb' rib' eb' li komon li b'arwan li xe'xk'uub' chaq chanru naq taawanq xninq'ehinkil li ak' tijleb'aal, b'eyal, ak' ochoch. B'arwi' te'xloq'oni li Qaawa' Dios re li kok', re li ninq, re li maji' nayo'la b'eyal. Jo'kan naq yooko chi xik, yooko chi xik chi yaalalil. Yookeb' chaq, yookeb' chaq eb' li saaj chi xk'amb'al li antorcha li taawulaq toj sa' li iglesia b'eyal. Jo'kan naq sahil ch'oolejil cho'q eere, sahil ch'oolejil cho'q eere, qawa' maraj qana' Andrea Choc. Buena transmisión. Sahil ch'oolejil cho'q eere b'i' li Qaawa' Dios eerik'in laa'ex li yookex chi rilb'al, li yookex chi ilok sa' li qapágina re Sonora Católica. Aran wan li k'aleb'aal, aran wan li xnimal ru li k'aleb'aal Poqolab' B'eyal. Mare laa'ex li maji' nekenaw li nekeril. Aran wan li xnimal ru li k'aleb'aal B'eyal. Jo'kan naq yooko chi nume'k, yooko chi xik, yooko chi xik. Qaawa' Dios eerik'in, aran wankeb' chaq li saaj, aran wankeb' chaq li xsaajilal li iglesia, yookeb' chi chalk, yookeb' chi chalk chi yaalalil, xe'lub' ajwi' kach'inaq xb'aan naq anchal naq najt ajwi' kach'inaq b'eyal, anchal junmay kilómetro, junmay kilómetro tana li xnajtil li yooqeb' chi xk'amb'al wi' chaq li antorcha toj chalen toowulaq sa' li qa Iglesia Católica. Anahin li sahil ch'oolejil li yooko chi rilb'al, li yoo chi uxk, yooko chi xik chi yaalal, chi yaalal, wankeb' chaq aran li saaj kristiaan. B'antiox re li Qaawa' Dios naq maak'a' junaq li ch'a'ajkilal, yooko chi xik sa' xyaalalil b'eyal toj chalen toowulaq sa' li iglesia b'arwi' yooko chi xik yaal. Jo'kan naq anahin li yooko chi xyeeb'al, anahin li yooko chi xjultikankil cho'q eere laa'ex li yookex chi ilok, li yookex chi rilb'al li k'anjel. Toohaye'q chi wulak, toohaye'q chi wulak sa' li iglesia. Kama' xqajultika jun chik xnimal li vuelta li yooqo chi xk'eeb'al naq toowulaq sa' li Iglesia Católica Beyal. Jo'kan naq Qaawa' Dios eerik'in laa'ex li yookex chi rilb'al, li yookex chi rilb'al li k'anjel a'in, kama' xqajultika naq eb' li saaj kristiaan yookeb' chaq chi xk'amb'al li saqenk sa' xk'ab'a' ajwi' xruujik li ak' Iglesia. K'a' naqanaw jarub' chihab' tz'aqal xru wi', mare xru chiru junaq oob' chihab', kaahib' chihab'. Ab'anan, xruhan ajwi' b'eyal sa' xk'ab'a' li Qaawa' Yos, sa' xk'ab'a'eb' ajwi' xtenq' eb' li neke'wulak chi loq'onink sa' li ak' iglesia, jo'kan naq naab'aleb' li k'aleb'aal li b'oqb'ileb', naab'aleb' li te'wulaq chi ulanink sa' li sahil ch'oolejil li yoo xkawresinkil b'eyal. Jo'kan naq a'an a'in li sahil ch'oolejil li yooko chi rilb'al, li yoo chi wank. Aran wankeb' chaq li saaj kristiaan, yookeb' chaq chi xk'ulb'al li agua pura sa' xk'ab'a' ajwi' naq yookeb' chi lub'k, yookeb' chi lub'k b'eyal. Jo'kan naq yookeb' chi chalk, yookeb' chi chalk chi yaalal, chi yaalal. Toj chalen naq toowulaq sa' li iglesia b'eyal, jo'kan naq anchaka'in li naqajultika, anchaka'in li naqaye eere sa' xk'ab'a' li ch'uut Sonora Católica. Li Qaawa' Dios eerik'in, b'antiox eere laa'ex li yookex chirilb'al li k'anjel. Li yooko chixk'amb'al li reetalil sa' li qapágina Sonora Católica. Jo' kama xjultika ajwi' li hermano Ervin naq arin naqak'am reetalil li santil miix, li k'anjel li nawan sa' li junjunq chi na'ajej, xb'aan naq a'an li aajel ru sa' li qapaab'aal malaj xtzolb'al ajwi' li raatin li Qaawa' Dios re li kutan junjunq malaj b'arwan ajwi' li xch'olob'ahomeb' eb' li padre b'eyaal re naq chi kama'an naqak'am chi uub'ej li qapaab'aal Catolica b'eyaal. Jo'kan naq sa' ch'oolejil cho'q eere, jo'kan naq naqakanab' chi jun k'amokaq qik'in qawa' Ervin. Jo'kan tz'aqal chi jodrex arin toohaye'q chi wulak ajwi' naqak'e reetal toohaye'q chi wulak jo'kan naqak'e xsahil eech'ool chi jodrex yookex chi ilok qe b'iyaan Nimajwal Yos chikanaaq eerik'in, b'anyox eere tz'aqal ajwi' b'e'an naqayoxi eere li jarub' yookex chi ilok, jarub' yookex chi okenk, jarub' yookex chi ab'ink qe. Nimajwal Yos chikanaaq eerik'in chiru li q'oqyink a'in, aajel ru taaqil chanru li xyu'aminkil li qapaab'aal ajwi', xb'aan naq jalan jalanq ajwi' b'eyaal jo' xqaye toje' jun k'amok chaq, xb'aan naq li Don Bosco kixk'ul chiqu naab'al paay ru li k'anjel, salten, salten, griten, jueguen, pero no ofendan a Dios, xa'an. Aran naxk'ut chiqu naq chan raj ru tqab'aanu b'eyaal naq toopisk'oq, toob'atz'unq, tqab'aanu chixjunil, ab'an ink'a' toomaako'q chiru li Qaawa' pe'yaal. Jo'kan naq a'an chik li naqaye re, arin tz'aqal yooko rilb'al naq yookeb' chaq toohaye'q chi wulak, wulak chikan qe a'an, ab'anan sa sa' qach'ool chi rilb'aleb', sa sa' qach'ool chi rochb'eeninkileb', sa ajwi' sa' qach'ool chi xk'amb'al li k'anjel a'in pe'yaal. Anaqwan naq wank chi ub'ej raatin li Qanimajwal Yos pe'yaal, xqatikib' li transmisión en vivo en directo chi kach'in qab'aran yooko xk'eeb'al xyu'am pe'yaal re naq taa'elq chi ub'ej li k'anjel junjunq pe'yaal. Jo'q'e naq wank la internet taak'iiq laahoonal chi qilb'al sa' qach'uut Sonora Católica xb'aan naq a'in naqak'e reetal naq yooko xb'aanunkil li junjunq chi k'anjel pe'yaal. Jo'kan naq yalaq b'ar wanko komon, yalaq b'ar toetaw, wanko sa' página re Sonora Católica, wanko sa' ch'uut re WhatsApp Sonora Católica ajwi' pe'yaal. Jo'kan naq a'an li naqaye re, arin wanko k'amolb'eho komon, wanko k'amolb'eho. Jo'kan naq naqak'e xsahil eech'ool chi junerex. Yooko chi k'amok b'e rik'in li k'anjel a'in pe'yaal. Yooko chi ub'ej, xwotzb'al li k'anjel, xb'aan naq arin wanko waayik'e chaq yooko chi rilb'aleb' li yookeb' chi amok li antorcha malaj li xam, neke'k'onk'o chi chalk, yookeb' chi chalk pe'yaal. Jo'kan naq toohaye'q chi wulak sa' li b'ar wi' tento tooxik. Ab'anan naqak'e xsahil eech'ool, yookeb' chi yaab'ak li b'eleb'aal ch'iich', yookeb' xk'eeb'al li xyaab'al re naq te'xte li b'e malaj re naq te'rab'aj ki li b'ar wulak wi' qe, ak te'xyamles li qab'e, te'xyamles li qanumleb' pe'yaal. Jo'kan naq a'in chixjunil a'in naqawotz eere, naqaye eere sa' xk'ab'a' naq yooko chik, yooko chi xik. B'antiox eere chixjunilex. Arin wanko xk'amb'al eere li sahil ch'oolejil. Qak'e xsahil li ch'ool qachaq paab'anelil sa' li qapaab'aal Iglesia Católica. Arin naqak'e reetal li sahil ch'oolejil yoo chi wank, yoo chi tiklaak pe'yaal. Xb'aan naq a'in aajel ru. Jo'kan naq a'an a'in li ninye eere, yalaq b'ar nekextalimank, yalaq b'ar yookatqex chi qilb'al, yalaq b'ar yookatqex chi qab'inkil, naqak'e xsahil eech'ool pe'yaal. Jo'kan naq nimajwal Dios chikanaaq eerik'in. Chiru li Qaawa' maak'a' ch'a'aj chal li ánjel re li Santa Maria. Jo'kan ajwi' chiru li Qaawa' maak'a' ch'a'aj naq too'elq chi uub'ej rik'in li k'anjel yooko xb'aanunkil pe'yaal. Jo'kan naq b'antiox eere, b'antiox eere. Che'chinib'ek li b'eleb'aal che' naqil. Yoob'ayaq li choqink, ab'anan wanq li kuyum sa' qab'een, b'an naq yajo'kan nawank sa' li antorcha pe'yaal. Jo'kan naq nimajwal Dios chikanaaq eerik'in, arin naqak'e xsahil eech'ool sa' li qach'uut Sonora Católica. Qaawa' chikanaaq eerik'in. Qatikib' xwotzb'al li k'anjel a'in chi seeb' chi seeb' wi' chik yooko xk'amb'al eere li k'anjel. Sa' xk'ab'a' naq maak'a' ch'a'aj chiru li qanimajwal Dios jo' yooko xyeeb'al eere. B'antiox, b'antiox eere nekeeril, b'antiox eere nekeerab'i, b'antiox eere nekex'okenk, b'antiox eere chixjunil li k'anjel naqaye naqab'aanu. Arin wanko, arin wanko ut toohaye'q chi wulak. Yaal ajwi' naq x'ok li q'oqyink k'a' chaq naqak'e reetal b'ar wanko, ab'anan ka'in chi maa nokoowulak. Yal wiib' b'uelt chi naqak'e reetal, sa' xk'ab'a' naq arin yooko chi xik sa' xk'ab'a' li Qaawa', maak'a' junaq li rahilal, maak'a' junaq li ch'a'ajkilal, maak'a' junaq li luk, maak'a' junaq li tawaak naqil. yo chi b'aanumank sa' xyaalalil jo' naraj li qanimajwal Yos Pe'yaal. Xb'aan naq a'in li aajel ru tento taawanq sa' qayu'am laa'o laj paab'anel sa' li Iglesia Católica, sa' aj winq sa' aj ixq, li yookex chi qe naqak'e xsahil eech'ool wankex sa' lee k'anjel. B'antiox eere, b'antiox eere, naqatioxi cheru sa' xk'ab'a' naq a'in li aajel ru taqawotz li k'anjel nawank, li k'anjel nak'uub'liik, li k'anjel na Xk'uub' li komonil re li qapaab'aal Católica naq eb' li directivos locales, parroquiales, pe'ya, malaj ajwi' li Comité Económico, malaj ajwi' li mertoom naqaye reheb', mayordomos, malaj li pastoral familiar, pastoral social, malaj pastoral juvenil, jóvenes misioneros, chixjunil pe'ya. Kama' k'uub'k'u li qa-iglesia, wan naqak'e xsahil li ch'ool chiqunilex, naqak'e xsahil ch'ool qawa' Carlos Alexandre, yool chi qilb'al, b'antiox. O Andrés Choc, gracias por estar con nosotros, hermano Andrés Choc, y también al hermano Carlos Alexandre. Gracias por visualizar la transmisión que se está llevando a cabo Sonora Católica. Ciertamente que estamos iniciando todavía, ¿verdad? Pero tenemos fe en Dios de que vamos a crecer poco a poco. Primeramente Dios, porque el ángel Gabriel le dijo a Santa María, para Dios nada es imposible, ¿verdad? Esa es la frase que tenemos que llevar, o sea, la palabra de Dios que tenemos en la mente, porque estamos acompañando a la Iglesia Católica Centro Guadalupe, Capitón Chagal, que está, está de fiesta en este día tan especial para ellos. En especial a todos ustedes que están visualizando la transmisión en vivo, en directo, en nuestra página de Sonora Católica. Gracias, gracias, gracias por estar con nosotros. Agradecemos a los hermanos que nos están saludando, los que trabajan en Estados Unidos. Gracias y bendiciones. Yoxik bichaqan tuyinaq kexk'e ruqin kexk'e saychuqi chuqere cheliliari kanke choke chinime ah chicharaqa ki saychu choli shekel kwin naqachiere Ogaraq li choqre qala yoke choy benin maraq li kwanke sili bel balche chain yoke chele qalane kwanko sa jun li chana taqsin ke qos chaqoyaq li chalik abanas xkawanaq kwal li chana taqsin chokoki Ogana saychuqi choqere choqere xalin naqachiere charaqpan ni kwerabi naqakala shonal qawaramiro tishkwats biyaq li saycholije choqeqa. Jo'kan sa' ch'olajil choq' eere li yookex chi rilb'al li k'anjel li yoo chi uxk malaj b'ar wi' li yooko chi xik toohaye'q chi wulak toohaye'q chi wulak ok qe tz'aqal sa' li b'e b'ar wi' tooxik sa' li iglesia Centro Guadalupe Kakitoon chi Aqal. Jo'kan naq a'an li yooko chi xyeeb'al, a'an li yooko chi rilb'al wankeb' chaq aran laj motorista jo'kaneb' ajwi' li yookeb' chaq chi xk'amb'al ajwi' li kaxlan saqenk b'eyal malaj li antorcha jo'kan naq li eek'ank naab'al li choqink aran wankeb' chaq yookeb' chi chalk sa' xyaalalil kanaq tajenaq li sahil ch'oolejil li yoo chi uxk li yoo chi wank sa' xk'ab'a' ajwi' li ak' iglesia jo'kan naq jo'kan a'in li naqajultika sa' li qapágina Sonora Católica naxik ajwi' b'ayaq li qaseñal b'eyal sa' xk'ab'a' naq wanko sa' jun li xnimal ru li vuelta sa' ch'oolejil cho'q eere li Qaawa' Dios eerik'in laa'ex li yookex chi rilb'al li k'anjel a'in li yoo chi uxk sa' xk'ab'a' ajwi' xruujik li ak' iglesia Centro Guadalupe Kakitoon chi Aqal li Qaawa' Dios eerik'in wankeb' chaq aran li xsaajilal li iglesia yookeb' chaq chi xk'amb'al li antorcha naq yooqo chi xik yooqo chi wulak sa' li iglesia numtajenaq li sahil ch'oolejil wankeb' arin chixjunileb' laj k'anjel sa' li iglesia wankeb' chixjunileb' jo'k'ihaleb' li neke'tz'aqon li neke'oken sa' li iglesia wankeb' li saaj wankeb' li cheek wankeb' ajwi' eb' li neke'wajb'ak b'eyal malaj li neke'k'amok ajwi' xb'e li saaj cristiano jo'kan naq a'an li sahil ch'oolejil li yooko chi rilb'al li yoo chi wank li yoo chi uxk sa' li nimla k'aleb'aal Kakitoon chi Aqal wanko tz'aqal sa' li cruce wanko sa' li cruce ok qe tz'aqal sa' li Sa' li cruce, jo'kan naq a'an a'in li yooko chixjultikankil sa' inch'oolejil choq' eere, laa'ex li yookex chirilb'al li k'anjel li yoo chi uxk sa' xk'ab'a' ajwi' li primer aniversario re li Centro Guadalupe Kakitón Chiaq'al. Jo'kan naq li Qaawa' Dios eerik'in yooko xk'eeb'al li vuelta, yooko xk'eeb'al li vuelta, yooko chi ok sa' li b'e, yooko chi xkanab'ankil li cinta asfáltico, yooko chi xik, yooko chi xik, kanaq wankeb' chaq aran li xsaajilal li iglesia, wankeb' chaq aran laj motorista, yooko chi xik, yooko chi xik, yooko chi xik, yooko chi ok sa' li xb'ehil li iglesia Centro Guadalupe. Ti yo chi eek'ank chixjunil. Ya chixjunil yo chi eek'ank sa' xk'ab'a' li k'anjel a'in, jo' yooko xyeeb'al, laqihom toj b'ar kitoowank sa' li Iglesia Católica Centro Guadalupe Cajitón. Jo'kan jo' yooko xyeeb'al rik'in li qach'ina señal nokot'il kach'inaq, ab'anan maak'a' xja'lenkil pe' yaal, jo'kan naq sa' ch'oolejil cho'q eere yalaq ch'uch'ub'al kumnaqex, nimaq kolos chikanaq eerik'in. B'antiox, b'antiox eere, yookex chi qilb'al. Yo chi kub'eek xk'ihal li yo chi ilok qe, ab'an naqayo'oni naq mare wank li ok chi wa'ak, buen provecho, buen provecho. Jo'kan naq se'inch'oqe cho'q eere li yookex chi tz'aqonk, yookex chi wank sa' honal a'in, yooko b'i chi xikan, toohayaq chi wulak, nekeril li komon yookeb' chaq, yookeb' chi chalk chi coaster, chi camión, ah, chi yaalaq numtajenaq li sahil ch'oolejil, ab'an neke'xye li komon, a li yookeb' chi aatinak tz'aqal chi yaalaq, sachb'ach'oolejil rilb'al a'in pe yaal. Jo'kan naq wankeb' chaq aran, neke'ril xk'ihal li b'eleb'aal ch'iich' yookeb' chi ok chaq wankeb' arin, rik'in li komonil, xe'xk'uub' li k'anjel, xe'xk'uub' li ninq'e, xe'xk'uub' li sahil ch'oolejil re xk'ulb'al rilb'al xtenamit li Qaawa', re xch'utub'ankil laj kib' b'arwi' taawanq li loq'onink, rab'inkil raatin li Qaawa', b'arwi' taawanq li sumlaak, taawanq li kub'iha', taawanq li xb'een loq'onink, taawanq ajwi' li Santil Musiq'ej, pe'yaal? Taawanq li tijok, taawanq li yaab'asinkil raatin li Qaawa', taawanq li yaab'ak, taawanq li se'ek, taawanq li pisk'ok, xb'aan naq jo'kan nokooloq'onink sa' li qa-Iglesia Católica, pe'yaal? Jo'kan naq a'an li naqaye re, naqak'e xsahil eech'ool chi junelik li yoo chi b'aanumank, naq maak'a' ch'a'aj chiru li Qaawa' jo' yooko xyeeb'al, arin naqab'i resil naq yoo xb'eresinkil li k'anjel li Radio Pokola FM, jo'kan ajwi' li Estore Emanuel pe yaal. Jo'kan naq naqaye a'in eere, sa' xk'ab'a' naq a'in yoo chi wank, yoo chi k'ulmank ut yaal, jo'kan ajwi' li Producción Pokola yoo xk'amb'al li k'anjel, xb'aan naq laa'o naqak'am re li qapaab'aal Católica, naqanumsi li xk'ab'a' li ani yookeb' xb'aanunkil li k'anjel, ut malaj wan ajwi' chi li k'anjel yoo chi wank pe yaal. Jo'kan naq sa' inch'ool cho'q re cho'q re arin took'ulunk tookatqe risinkil xvideo li komon yooko chi rilb'al b'an naq numtajenaq li sahil ch'oolejil chi yaalaq b'i'an yooko chi ok sa' li ch'ina b'e yooko b'ayaq chi xajok sa' xk'ab'a' naq li b'eleb'aal ch'iich' yoo chi eek'ank li yaal jo'kan naq sa' inch'oolejil cho'q eere cho'q rex b'antiox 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 eere b'antiox eere Arin naqak'e reetal naq yookeb' chi chalk li moot, yookeb', yookeb' li moot, yookeb' li moot chi chalk, eb' laj aalinanel yookeb' chaq chi aalalil. Jo'kan naq naqak'e xsahil eech'ool, yookeb' chi qilb'al, yookeb' chi qab'inkil. Arin tz'aqal wanko, wulak qe, wulak qe, tooyaq chi wulak. Jo'kan naq se'ch'oqe cho'q reheb' li qakomon, se'choq reheb' li wankeb' sa' li Iglesia Católica Centro Guadalupe, Caqetón Chaq'al, se cho'q reheb' li ministro, directivo, mayordomo, jo' xqaye chixjunil jaru wankeb' xk'anjel li comité, jo' li misionero malaj pastoreo juvenil, jo'kan naq naqak'e xsahil eech'ool yalaq b'ar li ke'xtaliman pe yaal. Jo'kan naq a'an li naqaye re chixjunilex. Yookeb' xninq'ehinkil li primer aniversario re li Iglesia Católica malaj li inauguración qayehaq. Ab'anan a'an li yoo chi wank, a'an li yoo chi ilmank jun sut jun wa kichi naqanumsi re. Yoo chi es li puktesib'aal aatin ut yooko xk'e transmitir en vivo en directo sa' qapágina Sonora Católica. B'antiox eere, arin naqak'e reetal naq xe'xk'ul li bandera, yoo chi chalk li bandera re li qatenamit malaj re ajwi' li qapaab'aal pe'yaal. Arin naqak'e reetal naq yoo xmaataninkil wuqlaju chihab' xkanajik cho'q centro de la Iglesia Católica a'in, naqak'e reetal naq yoo chi winqilo'k. Jun chihab' chi maa natz'aqlok li xchihab' taa'elq li xDPI chanko naq jun qas qiitz'in pe'yaal. Ab'an jo'kan ajwi' a'in wuqlaju chihab' rokik cho'q centro li Iglesia Católica Centro Guadalupe Cajitón Chaq'al pe'yaal. Jo'kan naq ani li naqaye re cho'q re, ani li naqawotz eere, li yoo chi wank, li yoo chi uxk arin. Ah, chi yaalaq ajwi' numtajenaq li sahil ch'oolej. Jo'kan naq naqab'i chi wiib' oxib' rik'in li hermano Ramiro, malaj li qawa' Rami, chirix a'an, k'a' chik ye wiib' oxib' li wotz sahil ch'oolejil, tookanaq chik rik'in. Sahil ch'oolejil cho'q eere, arin toohaye'q chi wulak, toohaye'q chi wulak sa' li Centro Guadalupe, sa' xk'ab'a' naq jwal na'eek'an li qa'aatikul k'amch'iich' b'eyal, sa' xk'ab'a' ajwi' li b'e b'eyal, ab'anan yooko chi xik, yooko chi xik sa' xyaalalil, xqakanab' chaq li tz'akil ruhil b'e b'eyal malaj li cinta asfáltico naqaye re, jo'kan naq yooko chi xik sa' xyaalalil, yaalalil, toohaye'q chi wulak, toohaye'q chi wulak sa' li Centro Guadalupe, b'antiox re li Qaawa' Dios kama' xjultika jo' Ervin naq jarub' chihab' xruujik, jarub' chihab' xtiklajik li centro. Xyeeb'al wuqlaju chihab' xk'eeb'al xwankil cho'q li Centro Guadalupe kaqeton chi aq'aal b'eya. A'an a'in li sahil ch'oolejil neke'xninq'ehi li komon k'a'ut naq ink'a' tqaninq'ehi sa' xk'ab'a' naq a'in nim xwankil chankeb' malaj xk'e xwankilal li iglesia a'in sa' xk'ab'a' naq li centro neke'taw ru k'aru na'el xyi li na'ajej nakana b'eyaal. Aran nawank xninqal ru li k'anjel jo' xqaye malaq, taawanq li kub'iha', li konfirmación, li sumlaak, chixjunil, xb'aan naq a'an a'in li nawank sa' li junjunq b'eyaal chi k'anjel. Jo'kan naq qak'e xsahil eech'ool arin wanko, yo li sahil ch'oolejil, yo li eek'ank. Ab'i, choorab'i, yookeb' chi eek'ank li saaj winq, li saaj ixq, li kok'aleb', yookeb' chi ilok sa' li b'e, xe'elk chi k'uluk, wankeb' li kok'al arini, naqak'e reetal xe'taqe'je'k sa' xb'een li panteon malaj yooko chi nume'k chiru jun li camposanto. Jo'kan naq nimajwal us kanaaq eerik'in yalaq ta chi b'ar wankex chi qilb'al, qak'e reetal naq yo chi kub'eek li yo chi ilok qe, ab'anan mare x'ok chi tzekank, naqak'oxla te'sutq'iiq wi' chaq chi ilok sa' li qapágina Sonora Católica pe yaal. A'an a'in li naqaye eere, a'an a'in li naqawotz eere sa' xk'ab'a' li qanimajwal Dios wank sa' li santil choxa. B'antiox, b'antiox eere chixjunil li yookex chi ilok, naqataqla xsahil eech'ool yalaq ta chi b'ar nekextalimank. Arin naqak'e reetal naq wulak wulak qe ka'ch'in naq chik maa nokowulak b'ar wi' yooq chi wank li sahil ch'oolejil li yooq chi raqe'k toj sa' li kutan domingo pe' yaal. Aran taawanq xkomon li k'anjel xki'il xsasal pe' yaal, b'ar taawanq ajwi' li sahil ch'oolejil b'ar wi' neke'xye naq te'xk'e li tzekank chi anchal li xch'ooleb', taawanq ajwi' xkamsinkileb' li xul wankeb' xxukub' a'aneb' li wakax pe' yaal. A'an chik a'in li naqaye re chixjunilex B'antiox eere li sahil yo chi wank li yo chi uxk. A'in li naqaye eere, yalaq ta chi b'ar nekextalimank chiru li q'oqyink a'in. Gracias por visualizar la transmisión que se está realizando Sonora Católica. Gracias por estar con nosotros. Ya casi vamos a llegar. Para los hermanos de Centro Guadalupe, Caquetón, Chagal, ¿verdad? Gracias por estar con nosotros en este medio, porque en estos tiempos está avanzando la tecnología. Por eso estamos transmitiendo en vivo, en directo, la actividad que se está realizando, que se están realizando los hermanos Centro Guadalupe, Caquetón, Chagal, ¿verdad? Ya casi vamos a llegar, por eso están de fiesta, están contentos y contentas, hermanos y hermanas, miembros de la iglesia, donde se realizará las actividades que estamos mencionando. Ahí está la iglesia donde se llevará a cabo al 100 la actividad que se va a realizar. Gracias por estar con nosotros. No, no. Naq yooko chi k'ulunk, yooko chi k'ulunk arin b'arwi' taawanq li k'anjel aran wankeb' li saaj kristiaan. B'antiox re li Qaawa' Dios, laa'ex ajwi' li yookex chi ochb'eenink qe. Jo'kan naq arin wanko chi sa li qach'ool, b'antiox re li Qaawa' Dios, yooqo chi xik sa' xyaalalil, toohaye'q chi wulak sa' li iglesia, jun k'amok chik maa li nokowulak, jo'kan naq yooqo chi xik, yooqo chi rochb'eeninkileb' li saaj kristiaan. Jo'kan naq arin yooko chi xik, yooko chi nume'k chiruheb' li xsaajilal li iglesia li yooqeb'. Jo'kan naq a'in li yooko chi xyeeb'al, li yooko chi xjultikankil eere. Jo'kan naq yooko chi xtiqb'al ru li qab'e re ajwi' naq yooqeb' chi chi chalk eb' li xsaajilal li iglesia. Arin yooko chi xk'amb'al li b'e, yooko chi taqsink b'arwi' wank tz'aqal li Nakuy li qamaak rik'in li qaseñal, maak'a' jwal li qaseñal b'eyaal, ab'anan yooko chi xik, yooko chi xik b'arwi' taaraqmanq chixjunil li k'anjel jo' chankiru ajwi' naq too'ok sa' li iglesia, a'an li yooko chixjultikankil eere.